Talili soa sinore masindahi Matiu. Toko e voaloha. Tiraza Jesua Kristi. Intuiti buka mitantara tiraza Jesua Kristi. Fuku Davida, fuku Abrahama. Abrahama ni sama ki Isaka, Isaka ni sama ki Jakuba, vahu Jakuba ni sama ki Juda mirohalahi yabi. I Juda mizao ni sama ki faresa na Hizara tami Tamara, I faresa ni sama ki Yesuruna, Yesuruna ni sama ki Yarama. Yarama ni sama ki Aminadaba, Aminadaba ni sama ki Nasuna, Nasuna ni sama ki Salumuna, Salumuna ni sama ki Buza tamirahaba, I Buza ni sama ki Jubeda tamiruta, I Jubeda ni sama ki Jese, le Jese amizao ni sama ki Davida mpanjaka. E izao, I Davida ni sama ki Salumuna taminivali Uriai, Salumuna ni sama ki Rubuama, I Rubuama ni sama ki Yabia, Yabia ni sama ki Asa, I Asa ni sama ki Josafata, I Josafata ni sama ki Jorama, I Jorama ni sama ki Uziasa, I Uziasa ni sama ki Joatana, I Joatana ni sama ki Yakaza, Yakaza ni sama ki Ezekiesa, I Ezekiesa ni sama ki Manase, I Manase ni sama ki Yamuna, Yamuna ni sama ki Josiasa, I Josiasa ni sama ki Jekoniasa mirahalahi, le niavy amizao ty andro nahasesetany a Babilona agny. Nao fa nahasesetany a Babilona agny iareo le. Jekoniasa amizao ni sama ki Salatiela, I Salatiela ni sama ki Zorobabela, I Zorobabela ni sama ki Abiuda, I Abiuda ni sama ki Eliakima, I Eliakima ni sama ki Azura, I Azura ni sama ki Saduka, I Saduka ni sama ki Yakima, I Yakima ni sama ki Eliude, I Eliude ni sama ki Eleazara, I Eleazara ni sama ki Matana, I Matana ni sama ki Jakuba, I Jakuba ni sama ki Josefa ro andriay Maria. Le Maria amizao ni sama ki Jesua, le ie watao Kristi norizana Andrianagnahary eo. Ale hoe zao arety lia ty fukufuku ni fandimby. Laha tami Abrahama toka mi Davida, tarira tse folo efatsamby ni fandimby. Laha tami Davida toka mi tinahasesetany a Babilona agny, tarira tse folo efatsamby ni fandimby ka. Laha tami tinahasesetany toka mi Kristi, mbe tarira tse folo efatsamby ni fandimby avao ka. Tiniboahy Jesua Kristi. Le zao amizao ty lia ty nihasama Jesua Kristi. Irene e Marie vita vorovoro fa hovaly Josefa. Fe ty taolo ty nagnangagna azy, ndra nivesatsy boka amy ty fagnahy masigny ty Marie. Atsy havagno ondaty Josefa vali eo fa tsy te hanalatsy azy re na ho le nisafiry hampipoka azy moramora avao. Le mbe nivetsevetse ty hoe zao re, ndra niavy zay anjay liran'Andrianagnahary zay nanao raha vakalegna azy. O Josefa fuku I Davida, Hoa re, koa tahora o ty hanengay Maria ho valio, fa ho anakandro ao nio sata ty fagnahy masigny. Ho teradahe ni re, le anoi Jesua ty agnara, fa hagnafaka keo ty fehe ere. aty nahavy zao hile fiatirahana talili ty pitokiny Andrianagnahary manao ty hoaky. Ingo ty ajajampela ho teradahy, le Emanuela ty hanongonao ndaty io azy. Andrianagnahary miharo fiambesa tsamantika agny ty fitsakoreagna azy. Naho fa nahatao amizao ty Josefa le, nanendreky raha vinula ianjely na ho le nengay ty valy. Fiele tsy nipaopao ka azy re hatramy ty niterahy Mariana dahi le Jesua amizao ty natay Josefa agnara. Toko e faharoe. Nisy mpahay anakintagny nitiliky Jesua. Naho fa nisamaky Betlehema e Judea ao amizao ty Jesua, fa Heroda mpanjaka, le niavy ty mpahay anakintagny hirika ty anagnagny, le nanjoa Jerusalema ao. Le nagontany amizao iareo. Aia zao mpanjaka ty Jody vao ho terake zao? Fa izahay io nahatalaky ty vasia ni boaka andagnitse ty tagny, na ho le nangorika azy mbe to hagnandriagna ho ajaja zao. Naho fa naharay ty hoe zao ty Heroda mpanjaka le nitsimboetsy, na nahoe zay ka ty Jerusalema rova raiky. Navory amizao ty beno mpisorogna naho ty mpahay lily, le nagnontonea ireo ty tany hiteraha zao Kristi zao. E Betlehema e Judea ao, Hoe iareo, fa toe ty hoe ty sinora ty mpitoky. Aihy Betlehema, amy ty faritany Judea? Tsy fara ty kedy amy ty rova ty fukufuku Juda rehe, fa ho boaka mao ao, ty ho mpiaraky Israely feheko. le nalay Heroda antolaka amizao impahay anakintagny rey, handrendreha esoa ty andro hiboaha zao vasiagna zao. Zay va ho nampihove e Betlehema agny iareo.
Akia nareo mbeo. Huare. Handrende kiswati mumba zujaza zao. Mafate areo re, le italilio areo raho, huwa kwa ngeka, hangandi angazi. Naho fanahare itire himpanzaka ay areo le nyunzung. Le inga mizay vasi ang entere watingana ngange ni aulu yareo puko am tinisia jajay. Nye haka mizao yareo naho fanahate vasi ange. Mizilikan trango au yareo, le aheo yareo naho ya jajay vahui marirene le, ni fuitungale ki yareo, le ni huhuka ulu eo nangandria ngazi. Nanuka ke muzete mizao yareo naho le nalutsa ze vulamena, rame naho miura. Ayere manao inga ma, le rinara nandia nangahare tamitra vakaling yareo tsihimpuli am hereo dang, naho le lalankafa mizao tinumba yareo naho fanuli am yareo ang. Itaveang Egyptange tiri Josefa. Naho fanandeha impahay anakintang erei, le niboka mi Josefa tamitra vakaling ekati anjeli andria tompo. Andao rehe, Huare. alau ajajao naho irene, entu milay Egyptang. Le tubuhang avaure hata ti talilia kwama undraiki ka, faau ti Heruda mikilili te hamunu ajajao. Ni fuha mizao ti Josefa, ni avutse mbianten salembe ni ndai ajajay naho irene eho Egyptang. Le ni tubuka mizao re handingi ti fateze Heruda. Le izay ti nile fei tsara napindesena andria nangahare ti pitoki manao ti huekei, nampulieko boka Egyptang tena dahiko. Naho naheo Heruda te voa fita ti pahay anakintang ere, le ni dabadoa mizao, nandili ti tsy mahay tsy vonue ngaby za jajaroe taonge mangambane Betlehem au naho zempariparitsei, fa izay ti andro nambara ti pahay anakintang ama. Le ni lefa mizay ka ti tsara Jeremia pitoki manao ti hueke. Inao ti feo era mau mitorotoreo naho miorensenge ti tangi. Au ti Raseli mandala iana erei, naho le tsy mety ampitsinge fa tsy mimpuli ti mate. Fibalin di Josefa boka Egyptang. Naho fa ni mate ti Heruda, le ni boka mi Josefa mitira vakaleng Egyptang kai anjeli andria tompoi. Andao rehe, Huare. entu ajajao naho irene, akia mulia Israeli tanendraza wange fa ni mate yabi zenikili hamunu ajajao. Ni fuha mizao ti Josefa ni ndai ajajay naho irene inuli Israeli ang. Fienaho ni re ite yarike laos ti nanjaka Judea au, nandimbe anrae Heruda, le tsy nahavani ni heo angere. Nahazura vakalenge kare naho le ndrani heo Galiliang. Le nanjua mti tananga tao Nazareta zay. Le izay ti nile fia ti tsara impitoki manao ti hueke, le natao te Nazareta re. Tuko e fahatelo. Kuidava Joani pampandro. Ie teo amizao ama, ni boaka ti Joani pampandro, nanao kuidava ndiulio be a Judea ang. Le ti hue ti natao. Miuvaha velong nareo, fa marina hinane zao ti fanjakanandria nangahare. Toe ia niu i voasoratsa amy ti boka Isaia mpitoky ao manao ti huekei, inay ti kuidava ndiulio be yang, amboaro zao ti lalay andria tompo, anu vantang et tarusa. Volumbibi rameva ti niakanjoe Joani, vao ni dianga anjake hulits. Valala nao tante lenala ti ni tsindro. Le ni hufika mizao ti ndati Jerusalema nahi Judea, na naho izay kati ampariparitsi Jordane sambe na munja aze abi. Le sambe na mpandroa ansaka Jordana au abi na falahana ngumbara ti hauta. Anahu na heo ete farisiana na sadusiana maro ti na munja aze ampandroa, le ti hueke ti nitsara. Nareo fuku bajing. Ia nanuro nareo hilay ti havingera nandria nangahare fa marina ho aviu. Aboaho are ti vuka ti fivanka velo areo. Simone hisenge nareo hanao ti hueke te raza ai ti Abraham. Ambara ko nareo aniu fa hai nandria nangahare ti mangumei tiri Abrahama ama ti vatu rituang. Famputuka tayo zo ti fekun. Aze hatai ti sua vua. Hufiraing na uli hatura kangafu. Izahu rano ti ampandroko nareo hiuva areo havelung. Huave afara kwao, ze mandako ahi ti heri izay. Rati hangafa kiti hana si mangevah. Ie niu fangahi masingi naho afu ti ampandro anareo. Ingu ie mitangi ficara hambare. Lehu liuve eti vare ampamufu hambareu.
Le havory amizao ty vary hatao andriha, fa ty tahombary ro hatao amy ty afo tsy managny matezagna. Mampandroe Joany ty Jesoa. Le avy amizao ty Jesoa boka Galilea agny hangataky Joany hampandro azy Jordana ao ka. Nandietse ty Joany. Oakory vao? Hoare. Tolindray ho nampandro ahy, ro mangataky hampandroako io. Naho le ty hoeke katy natoy Jesoa azy. Manoa vao here, fe zao tandefeantika ty lahan'Andrianagnahary. Le nimety amizao ty Joany. Naho fa nivita ifampandro ile, nitroatsy ty Jesoa naho le nindry amizay ty fisoka ilagnitse iye va ho aheo ety nitsorotsoro hoe voro mahilala ambone eo ty fagnahin'Andrianagnahary. Le nisy feo amizao lahatagna nanao ty hoeky. Itoy ty anako tsy voentroko, mampaleo foa. Toko fahefatsy. Tsokevitsy natao Andriabolisy Jesoa. Le nente ty fagnahin'Andrianagnahary ho andiolio be agny amizao ty Jesoa ho tsohy Andriabolisy hevitsy. Nililitsy tsy nipaoky mahakama reta agnaty ty 10 andro naho ty 10 aligny naho le nimosaregny. Le niavy amizao ty Andriabolisy. Naho tanak'Andrianagnahary rehe, Hoare. ampanjalio mofo ty vato retony. Fe le ty hoeky ty natoy azy. Zao anio ty voasoratse, tsy ty hanigna avao ty mahavelognon-daty, fa hene tsara boka amin'Andrianagnahary. Le nety Andriabolisy amizao ka reho a Jerosalema tanagny masigna ao, naho le nazo andengo ianjomba ben'Andrianagnahary ao. Naho tanak'Andrianagnahary vata rerehe, Hoare. iko pambany agny. Atao ty hoeky voasoratsy ho lilia etanjely, hibanabana azo. Tsy mona kutro fari ty vato ty tombo. Le ty hoeky katy natoy Jesoa azy. Zao ka ty voasoratsy, ko mitsokevitsy n'Andrianagnahary andrian tompo rehe. Le mbenety Andriabolisy ka reho ankarena ty vohitsabo be agny, le naboa azy amizao aby ty fanjakagna antany miharo ty asy. Omeko azo aby reo. Hoare. Naho mihoho ka tomboko ety agny rehe, hangandiagnahy. Le ty hoeky amizao ty natoy Jesoa azy. Bereo ngagny rehe Andriabolisy, fa ty hoeky ty voasoratsy Andrianagnahary andrian tompo avao ty ho andriagna eo, le i avao ty ho taha eo. Le nibiogna amizao ty Andriabolisy. Le nivontsagna maeo amizao zay anjely maro zay nitaky azy. Nibaliky Galilea agny ty Jesoa. Naho faniony Jesoa ty nigadragny ty Joany, le nagnaveloha Galilea agny re. Fietsy niambesatsy Nazareta tanà ao re, fandra nitaviagna Kaferinaume ao, agnolonogno eo amy ty faratany Zebulona naho Naftali. Le lefy amizao ty tsara ty mpitoky Isaia manao ty hoeky. Agny nareo ry tany Zabulona, ry tany Naftali, lalagny Ombaogny, ry tany andafy Jordany. Galilea, tany ty ndaty karazan-kafaka. Mahatrea zavabe amizay ty ndaty nakitety igny, ibelagna ty zava ty ndaty nagobo ty alompaty. Namototsy amizay le nanao kuidava ty Jesoa. Miova velogno nareo, Hoare. fa mariny henany zao ty fanjakan'Andrianagnahary. Pianatsy fadahy voaloha. Le nioriky olognogne Galilea ao avao ty Jesoa. Talaka amizao ty ajalahy firahalahy ya Eroelahy, isimona iatao Peteray naho iandire rahalahy, nanoraka harato agnogne fampagnarato ty asa ireo. Andao nareo, Hoare. oriho raho, fa ataoko mpagnaraton-daty nareo. Va ho naharey hoe zao i ireo le, nenga ireo eo iharato ireo i fa nifagnoriky amy Jesoa ireo. Le mbe nionjogna avao re. Talaka ekaty ajalahy firahalahy ya Eroelahy, i Jakoba na Zebedio naho Joany rahalahy, mifagnambongambogne hangalankagny harato ampobotry. Le nitaone eka ireo. Le nenga ireo ka ty ray ireo naho ibotry fa nandeha ireo nifagnoriky amy Jesoa. Magnanatsy naho magnafaky kilaretigny ty Jesoa. Le nanitsike ty faritany Galilea ty Jesoa, nagnanatsy tamy ty anjomban'Andrianagnahary ao, ninday talilisoa momba ty fanjakan'Andrianagnahary, nagnafaky ze kilaretigny naho ze hene raha naharary eto ndaty maro. Le nitseizy gny toke Siria agny amizao ty laza. Le nentegna maeo aby amizao ze ndaty nivoany raha, ze nanan-draha nahaory azy. Tao ty tambiony raha, tao ty tsipelatsy, tao ty kepeky, naho le samby nijanga aby.
Nivovotsa amizao zay ndaty maro zay nagnoriky azy. Tao ty hiriky amy ty faritany Galilia, ty amy ty faritany Dekapolisy, ty hiriky Jerusalema agny, ty hiriky amy ty faritany Judea, naho ty hiriky andafy ty saka Jordany. Toko e fahalime. Zay miato Jesua. Naho fa niony Jesua ndaty maro nagnoriky azy ele, nionjogna ambohitsy re, le niambesatsy amizao, naho le samby niheo amaeo ty mpiana. Ni tsara amizao re nagnanatsy reo. Zay raraka ampiay ao. Fa azo ty fanjakan'Andrianagnahary. Zay tomagny. Fa ho tambetambezigny. Zay tsy magnahy. Fa handova ty tany etoy. Zay kere. Naho marandrano ty marigny. Fa hoetsaky naho hovontsiny. Zay mahalefidraha. Fa handeferagny. Zay masimpo. Fa hatren'Andrianagnahary. Zay mahay mampilongo. Fa hataon'Andrianagnahary anaky. Zay kitrofagna manao ty marigny. Fa azo ty fanjakan'Andrianagnahary. Nareo naho njiry ty ompa, ikitrofagna, naho ampamoigny ty raha tsy natao areo, amy ty mahampianako anareo. Mirebeha nareo, le avoagno ty mintsoka. Fa bay ty valesoa mandigna nareo andagnitsao. Fa toe nikobigny hoy zay ka ty mpitoky taolo areo. Ty sira naho ty zava. Inareo ty sira mampatava ty tany etoy. Fie naho namagna ty sira, hatao akory ka ty mbe hagneragna ty tsiro. Le tsy hay ty hanoagna azy fa le ariagna ho lialiao ndaty. Inareo ka ty zava hoe ty tany etoy. Tsy mivony zao ty tanagna ambony vohitsy. Hoy zay ka, no haresy ty jiro, tsy lumbofandraha, fa atongoa amy ty fisiagna azy, hangilo zay heny ndaty antragno ao. Aratsy avy azy fa toko hibelagna amy zay kilao ndaty, hoy zay ka, ty fazava areo, hiasia an'Andrianagnahary ray areo ty andagnitsao. Naho fa mahadrea ty asa soa atao areo iareo. Tsy avy handrotsaky lily ty Jesua. Komenoko nareo, ty avy handrotsaky ty lily naho ty mpitoky raho. Tsy avy handrotsaky anoa ho, fa hanendrike vata. To vata anio, ambarako anareo soa, fa ho levogna avao taneo naho lagnitseo, tsy hisy anakalengon-tsoratsy raike ho foragna ama ty lily naho tsy lefa samby lefe iaby. Azy ndaty mandika ty faraty minjility amo lily reo, vao magnanatsy azy ndaty hafaka, le i ty ho faraty minjility amy ty fanjakan'Andrianagnahary. Fa naho misy miambigna azy, vao magnanatsy azy, le i ty ho be amy ty fanjakan'Andrianagnahary. Fomba fiambenandily vaovao. Zao ty ambarako anareo, naho tsy mandako ty fiambenandily ty farisiany naho ty mpahay lily, ty fiambena areo lily, tsy ho avy amy ty fanjakan'Andrianagnahary ao nareo. Fa nahare zao nareo, te nitsaran'Andrianagnahary ty razantsika te ko mamono ndaty, fa naho misy mamono ndaty le ho zakaigny. Zao mitalily anareo, naho misy bosako ndaty, le fa hatao zaka antanagna. Naho misy manongonegny ondaty, le ho zakay ty fanagnandray maro. Naho misy mivolagna te takiky, le hajorofogna amy ty antarafo. Anao fa mandeha isorogna re, zay vao mahatiahy te nisy nifandiera ondaty, le adonao he isoro uy, fa miheregna malaky rehy isolohoama. Zay rehy vao mimpolia indraike handefa isoro uy. Anoty fao malaky amizay ndaty nialiamao, naho mbe andalagna hamonjy zaka nareo. Tsy mony ho tarihe ama ty zizy rehy, vao ty zizy hanolotsazo ama ty maramila, le ty maramila amizay hampigadrazo. To vata anio, mitalily anareo raho,
fa tsy ho votsotse any rehe na tsy le voaloo iaby ty sazy o hatra amy ty bogady raiky fara. Fa nahareka anareo te kumila ty tsy valy io. Aizao mitalily anareo. Nao misy ndaty mikiriko ampela, nao magniry azy, le toe fanila azy ampiay ao. Anao ty maso havana ro ampanakakeo azo, apotiro le ario lavitsy azo agny. Fandrakitra raha raikamo ro motso, ta ty vatao iaby ro ahotrake agnatarafo tsikeokeoke. Nao ty tagna havana ro ampanakakeo azo, kitsiho agny, le ario lavitsy azo agny. Fandrakitra raha raikamo ro motso, ta ty vatao iaby ro ahotrake agnatarafo tsikeokeoke. Fanire areo kate voasoratsy te nao misy lahilahy hagnary valy mamboara taratasy fukuhe ambaly. Aizao mitalily anareo. Ndra ia magnary valy, tsy andry any te fanambaliagna tsiomba lala, le magnira kaze hilalahy. Anao misy ndaty magnenga ty nariandahy, le mila valy ondaty. Fanahareta amy ty taolo ka nareo te kumivaly kam ty vava natao, fa efao malake amy Andrianagnahary ty vava natao. Zao mitalily anareo. Kumifantafanta avao, ndrama ty langitsy, fa fitoran'Andrianagnahary io. Ndrama ty tany, fa fandiaty fandian'Andrianagnahary io. Ndrama Jerusalema, fa tanaty mpanjakabe io. Kumifanta amy ty lohao, fa tsy mahay mahafoty na mampainte raika amy ty volo ure. Fa ty reha areo nao fa le nao fa le Zay hafatsy zay, boka matiraty. Fa nahareka anareo te maso avahagna maso, nify avahagna nify. Aizao mitalily anareo, tsy hamale ze manao anareo. Manao misy, mandraratehaky ty fifi o havana, le asozoagna katy aila. Nao misy te hizaka azo, hazoa ty akanjo, ndrao mau azy katy lambao. Nao misy ndaty mamorase azo hanese azy kilometatsy raiky, mionjo nama 2 kilometatsy. Umeo ze mangatakamo, kuyambuhuanga ze te sungwamo. Fanahareka anareo te ao ty longo, rafeso ty fahavalo. Aizao mitalily anareo. Te ao ty fahavalo, mihalali amin'Andrianagnahary ho ze mikitroka anareo. Izay ty hahana ty ray areo andagnitsao anareo. Fa mampiteraky iandroy hoe ty soa fagnahy na ho ty tserehegny re. Mampiavy ty oragne hoe ty marentane na hoe ty tsy vokatsy. Fa nao ze te anareo avao ty ho te areo. Ino ty valesoa ho fagneva areo? Toendra ty pitake karatsy vao, tsy manao ho zay avao ka. Anao ze longo areo avao ro salamay areo. Ino ty halatsa amy ty raha tao areo? Ndra le zy tsy miantoky n'Andrianagnahary vao toe tsy manao ho zay ka. Fa inareo, asoa tsy hanampitsikoagna, hanafa areo ty ray areo andagnitsao, tsy manampitsikoagna. Toko e fahenigny. Kumipaitsiriry ze manao hasoa. Asoa tsy asengon-daty ty hasoa tao areo. Tsy mony ho trea na ho le hianto ty valesoa ho nimena Andrianagnahary ray areo andagnitsao anareo. Anao manao fiatragna re, ku mitioka antsiva. Fa ty mpanao piso magnajahoho, ty manao izay. Ndra gnanjomana Andrianagnahary ao, ndra andalagne, soa te tsiririe ondaty. Ambarako anareo te fa niazo ty valesoa. Fa ihe, nao manao fiantragna, asoa ze atolo ty tagna o havana, tsy ho fanta ty havia. Amizay tsy hisy pahafantatsy ty fiantragna natao. Le ty raio mahaonigny ze raha mietaka avao ty mbe hivazoho aso. Mieta na fa hisafiry amin'Andrianagnahary. Na fa hisafiry amin'Andrianagnahary nareo,
Kumitsikumbe ty panao piso magnajahoho. Te reo anio ty manao ze safiry zay, amanjo manandriagnahary ao, na ho amy ty fotoan-dalagna, soa ty tre ondaty. Ambarako anareo te fa niazo ty vale soa. Fa ihe, na misafira manandriagnahary, miziliha antragno ao. Le rendrino ty lalagna, le ao amizay rehe, te misafira amy ty raeo, amy ty bangigna ao. Le ty raeo mahonigny ze raha mietake, ty mbe hivazoho azo. Safiry soa manandriagnahary. Na fa misafira manandriagnahary nareo, kumaro rehake, manahaky ty atao ty ndaty karazan-kafa nareo. Atao yareo ho ty hamaro ty reha anio ty hivazohoagna azy. Kumitsikumbe azy nareo. Fa teony ty areo andagnitsao ze mahasoa anareo, ndra ie mbe tsy mivolagna nareo. Anao fa isafira manandriagnahary nareo, le manoa ty hoeka avao. Ray ay andagnitsao, iasiagna niany aba ty tahinao. Ho avy ty fanjakao, loniky tsy hisy hagnova lahatsy azo ty antany etoy, manahaky ty andagnitsao. Mba omeo hanigny tsahatsanay isanandro zahay. Hahao tahigna mankakeo zahay, manahaky ty agnaha ay ka ze niu tama ay. Halahalao lomognandro zahay, tsy ho azy ty tsokevitsy raty. Le avitsoho antagna ty raty zahay. Aza, naho magnaha ze niu tama areo nareo, hagnaha nareo ka ty ray areo ty andagnitsao. Fa naho manao andolompo nareo, tsy hagnaha nareo ka ty ray areo. Mililitsy. Naho mililitsy nareo, ku mimoremoretsy, manahaky ny panao piso magnajahoho. Yareo anio sary monjemonjetsy avao, soa tetrea te mililitsy. Ambarako anareo te fa azo ty valesoa. Fa ihe, naho mililitsy, isio ranomagnesy ty lohao, naho ty tarehe. Amizay tsy ndaty ty ahafantatsy azo ty mililitsy, fa andriagnahary raeo tsy mana mahatrea. Le ie mahonigny ty raha mietaky ro mbe hahavazoho azo. Ty vara vata. Ku mamory vara antana eto nareo, fa misy eno naho olatsy hagnotekoteka azy ty etoy. Misy ndaty raty mamoy tragno naho mangalatsy. Fa mamoria vara andagnitsao nareo, ao tsy misy eno naho olatsy hagnotekoteka azy. Tsy misy ndaty raty hamoy tragno naho hangalatsy. Fa ze misy ty vara areo anio, ty andrea ty fo areo ka. Umaso ty jiro ty vatagna. Umaso ty jiro ty vatagna. Anao salama ty maso, le hazava vata ty vatao. Fa naho marara ty maso, le haigny vata ty vatao. Anao ty honizava ama orondra nanjary igny, akory ty ho fimoromoro. Ty vola naho iandriagnahary. Tsy misy ndaty mahay mitaky ro andriagny roe. Fa naho tea ty raike, ho heja ty raike. Naho kokoa ty raike, tsy manea ty raike. Amanao zay ka nareo, tsy mahay mitaky n'andriagnahary, naho ty vola nareo. Matokisa n'andriagnahary. Atoy zay tsarako amareo, ku be vetsevetse, niomba ty havelo areo nareo. Le ty raha hoan areo zay, ty lamba safo areo zay. Tsy mandako hanigny vao ty fiaigny, tsy mandako lamba vao ty vatagna. Enteo reo vorogna andagnitse io, tsy mitongy reo, tsy miteteky, tsy manao andriha. Fa ty raha areo andagnitsao avao, ty mamelogna azy. A tsy mandako iareo vinareo. Atoy ama areo hao aza, ndra ileho be vetsevetse, ty ahay mahalava zehe raike, ty havelo.
Amanao zay ka ty amaty lamba. Ino mahabe vetsevetse anareo? Enteo reo raha mamele agnatonday io, te manao akory ty fitiry. Tsy mba mamoza tegna mamoly anireo, fiambarako anareo fandray Salomona niaribagnany nitoragnoasiny. Tsy niakanjo manahaky ty raiky amireo. Anao hoe zay arety ampiakanjon'Andrianagnahary ty ahatsa antonday, anito fie atoraka agnafo naho maraigny. Tsy handako zay vao ty hatao am areo ry tsy ampy fatokisana n'Andrianagnahary. Ako be vetsevetse nareo, anao ty hoeke, ino koa ty hohany ay vao? Ino ty hinome ay vao? Ino ty lamba isafo ay vao? Zay tsy matoky n'Andrianagnahary, ro mifanehaky ty paizao iaby. Unitray areo andagnitsao anio, te ilay areo zao. Ay manao reo pai, heke ty fanjakan'Andrianagnahary, nao ty hamarenga. Fa zoraha maro iaby zao, to ho azo areo avao ho tovo. Kutsutsaky ty ho hamaraigny nareo. Ty maraigny mbe isahiragny ty ambata. To efa ampy aza ty raha mahazo isao andro. Toko efa hafito. Kumanginjeo ndaty. Kumanginjeo ndaty nareo. Tsy injena Andrianagnahary. Fa zay nanginje areo ndaty avao ka anio, ty hanginjena Andrianagnahary anareo. Zay nangarana areo avao anio, ty hangarana ho anareo ka. Akory ty hatra avao ty akata maso ndaty, nao tsitreo ty hataibey mebagna maso ei. Akory ty rehafa o ama ndaty te, ty hafahako akata maso ei, mone zao misy hataibey mebagna ty amiazo ei. Uri piso mga jahoho, afaw hei hataibey maso ei, vao zay rehe, harende kiti haya wafa kiti akata amaso ndaty. Kuijuia nga naho ty vaingny ty raha masina. Kumay nga mbua ty raha masina, si muna hifutera anareo, leho ramiramie. Kua tura kama ty lambo, ty vuhanga areo, si muna hutiva na hulialia. Mahaya mangataka man'Andrianagnahary. Mangataha nareo fahumenga. Mipaya fahahatrea. Mangunkunga fahusukafeng. Faze mangataka niu rumahazu, zimipay rumahatrea, zimangunkunga rusukafeng. Iyama areo hauti hangume vatu tiana na mufu tangatahe. Hangume merengaz na ufianga tangatahe. Akatao nareo tsy venta eru mahay mangumera suat tiana areo. Mensa ketera areo andagnitsao, sy haumera fanjaka, sy mangatakama. Lilinka velum. Aie zao, zeraha te areo, hata undate ama areo, mba anu ama undate ka. Zay ti mahafunits ti lili n'Andrianagnahary, tama Mosese na hotiraha sinura timpituki. Lalandroe. Miziliha am ty lalang maifitsy nareo. Bety filiragna, naho le mangadagadagna ty lalagna, mandoaka am ty harerehagna, naho le maro ty ndaty mangorikazy. Maifitsy aza ty filiragna, naho toe ulungulung ty lalagna mandoaka am ty havelogna, naho le vitsy ty mahatre azy. Mitaoa am ty mpitoky mpieva. Manoa soa nareo am ty mpitoky mpieva, fa sary hiakanjo holitsangondry reo, mone zao fa rasy heko ty ampiay ao. Ty asa ty hamantara areo azy. Nareo vao handrofotsy voaloboke ama ty ropitake, ke halakaviavy ama ty roy. Ara ze hatay soa, soa voaka. Ze hatay raty voaka. Tsy misy hatay soa nio ho raty voa. Tsy misy hatay raty ho soa voa. Aze hatay raty ho firaigny le hatura kagnafo. Anao zay are, ty asa ty hamantara areo azy. Ze te humpiana Jesua vata.
Tsy zeheny ndaty manao Andrian-tompo amako anio ro ho avy amy ty fanjakan'Andrianagnahary ao. Fa ze manao ty zotondraiko ty andagnitsao avao. Ho maro ty rehaka amako amazandro fara izay hanao ty hoeke. O Andrian-tompo, tsy tamy tahina avao ty nenty ae nitoky raha. Tsy tamy tahina avao ty nandroha ae kokolampony. Tsy tamy tahina avao ty nanoa ae raha mahalatsa. Ale ty hoeke ty hatoyko miatriky iareo. Aya ty nahafantarako anareo. Soikagny nareo re tsy vokatsy. Aze mitsanogny zo tsarako zao, naho mandefy azy, hanahaka ty ndaty mahihitse misoa oren-tragno, fa nihaly lavaky vaho nanao azy ambony ty lamilamy. Mizizy amizao ze oragny zay, nitroatroaky ze ranovohitsy zay. Nikofifioko ze tioky zay nanegna tegna i tragno e. Fie le tsy nihotiky re fa soa fototsy. Fa ze maharezo tsarako zao, fie tsy andrea fo, le manahaky ty ndaty minenegny ny raty oren-tragno. Tsy nihaly lavaky fa nanao ty azy ambony fasigny avao. Nizizy amizao any ze oragny zay, nitroatroaky ze ranovohitsy zay, nikofifioko ze tioky zay nanegna tegna i tragno. Naho le niforetraky re, aleho loza ty hareba. Ale latsa amizao ndaty maro iny naho fa nahavita ty fagnanara ty Jesua. Fa naho fa magnanatsy re tsy ambagna amy ty mpahay lily fa mampagnevegny ty tsara. Toko e fahavalo. Ndaty voty angamay janga Jesua. Nizotso laha tambohitsy amizao ty Jesua. Le nivovotsy nagnorika zekay ndaty maro. Le nitoy amizao ty ndaty voty angamay ni foy tonga le kampandia eo nanao ty hoek. Nahono orangandria hayo ty janganako tsy aha ty vaika. Le nahitsy amizao fita eny na pao azy. Noko. Hoare. Jangana re. Naho le nindry amizay ty hajanga indati. Le ty hoeka amizao ty nafepe Jesua ama. Asoa re, tsy rehadrehaky, fa miboa ama ty mpisorongagna avao. Le mandaisa ty fangendraha na lili mpisese isorongao. Hamantaragna ty jangana vata ere. Janga Jesua ty mpiasa ty maramila. Vahopetaka Kaferinao ao ty Jesua, le namonjy azy ze kapiteny zay angatadraha ama. Ao ragnandria. Hoare. Ze mpiasako zay, mandry antragnoko ao fa kepeky naho le mahaferenaigny mijaly mafy. Andeha hoagna raho, ijangana. Hoy ty Jesua. Tsy evay ty izy liha o ty tragnoko. Hoy kapiteny. Manongona rehaky raiky avao rehe, fa le ho janga gny mpiasako. Fa ho aho, ndray ambane ondaty, mba mandily miaramila avao ka. Anaho atako akia ty raiky, le mandeha. Ataoko avia ty raiky, le avy. Naho ivolagnako ty piasako te ano toy, le anoe. Latsa amizao ty Jesua naho nahaonigny ty hoe zao, naho le nitsiriry azy, ni tsara mindati maro. Tuvata anio, taliako nareo. Hoare. Fambeliako, nahatrea fatukisigan'Andrianagnahary hoe toy e Israely eto. Ara, taliliako nareo. Fa ho maro ty hohirika atingananganga, naho ty hohirika handrefagnanga, hamonjy ty fikama bei iharo amay i Abrahama naho Isaka va Jakoba ama ty fanjakan'Andrianagnahary ao. Fa ty nao mpandova ty fanjakagna, le ndra ho soirigna alafiagna, ama ty iengagna. Agna ty hisitagny naho nify mikodritsa. Le ty hoeka amizao ty nitsara any kapiteny. Akia re. Loniky ho lefy amao ty raha nitamao ama ty fatokisa on'Andrianagnahary. Le nindry amin'ny tsara i Jesua ay ty nihajanga impiasay. Janga Jesua ty roakemba rafuza i Petera. Naho fa niziliky antragno i Petera ao ty Jesua, le zoe ete mandre, siloky ty rafuza i Petera ampela. Rinay ety fitay roakemba ay naho le nijangagna, le nitsangagna naho le nanjotso mahakama hoe Jesua. Ndaty maro sambe janga Jesua.
Ieny tsofotsandro amizao ama nentegna mba maembeo aby zay ndaty maro ampisoagna ty kokolampogny re zay. Mitsara avao ty Jesoa le mifaoky ty kokolampogny jangagna ty marary. Alefy amizay tsara isay ampitoky manao ty hoekey na la ho azy ty akombimbantikagny le ty narazo aby zay kilaretentikagny. Ty fagnety te hompiane Jesoa. Naho naheo Jesoa te samboria ndaty maro ire le nisaontsia impiana ere hampitsaka aza ndafe iogna iro. Le intoy amizao ty mpahay lily raiky. Hagnorikazo raho mpagnanatsy, ndray ao. Hoa re, le ty hoeka avao ty natoy Jesoa azy. Ty fosa roa manandavaka, ty vorogna manantragno, fa ty ren'olombelogna nda ty raha ondana tsy anagna. Niavikaty mpiana raiky. Adono hera ho ragnandria. Hoa re, Handevigna andraiko. Orio raho, hoe ty Jesoa. enga hoagny zay maty, handevigna ty lolo. Ty obe folaky. Le niondragna mibotry amizao ty Jesoa naho le nindriama ekay mpiana ere. Nizotso amizao zay ty obe zay tagnogna naho le faho nivaly kibotry faho natele ion zay. I Jesoa amizao mipoky ty firotsy. Vinonjay ereo re nampivagnone. Rombaho ragnandria, fa maty atikagny. Hoe ereo. Inogna, Hoa re, atahora areo re tsy ampy fatokisagna nitsanga andre, nitrevoky tioka naho ion zay, naho le sambe nipendrigny ereo hoe tsy nanao azy. Le sambe da baby zay ndaty teo naho le nifagnotany. Ndaty zay toy io. Indra ty tioky naho tiondrarano iaby mety volagniny eo. Ndaty voa miarigny. Ieny toly andafe amy ty faritany Gadara ereo, le intoagna amizao ty ndaty reo lahy voano endraha, fiboaanky bory agny hanalaka azy. Ni biby ty sia naho le tsy nisy ndaty nahavany ni biombiogna amizay lalagna zay le nitazataza amizao ereo. Hagnahoa uzahay io anakandrianagnahary. Hagnolanganay olo ty fotoanandro vao niavia o. Andra nisy lambotro eraiky zay ty nihinagny lavidavitsey. Le nihalali amy Jesoa i kokolampogny raty rey. Nahotoe huruahe uzahay. Hoe ereo. Vutsuru zahay ziliky ampiay ty lamboreruneo. Akia. Hoa re. Le nipuroporoaky ereo naho le nimuamuaka ampiay lambore yao. Nandry pake laha tambuhitsey amizao i lambore. Ni jorofonjorofogna agnongney. Le ni zamagna tsy nisy niviogna. Nirebotry ty lahy aby amizao impiaraka azy rey naho le nandoaka antanagna agny hitalily ty raha nahazo i lambore naho ty nahajangagny ndaty rey. Nihofiky amizao ty ndaty tanagna hamonjy ty misy Jesoa. Anaho fanitre ereo re le nihalalia sintaky faritany ereo. Toko e fahasivy. Ndaty kepiky natsoranty Jesoa. Le niondragnambotry amizao ty Jesoa hiherigna antana akaferinao meagna. Nentegny lahatagna amizao ty ndaty kepiky mandry amy ty fandrea. Naho faniony Jesoa ty fatokisa ereo nandrianagnahary, le ty hoeke ty nitsara amy kepekey. Matokisa anak, fa ho afaky ty hakeo. Aty mpahay lilila eteo ni vetsevetse nanao ty hoeke. Mitete anandrianagnahary ty lahitiagny. Arofoanay Jesoa te hoe zao ty vetsevetse ereo naho le nagnontonea ereo. Inogna ira ty areo vetsevetse ho izao. Ty aia ty loho mora. Ty mirehaka amy ty kepeke toy te afaky ty hakeo vao. Ke ty mivolagny ama te tsangana rehe mandena. Asoa te ofanta areo te manakery hagnafaky ze hene hakeo amantahigna ambony tany toy ty ren'olombelo. Le ty hoeke ty ataoko amao. Hoe re tamy kepekey. Tsangana rehe. Entomolo antragno agno ufandrea o. Le nitsangagna amizao indaty in'oly. Naho fa nahatrea igny ndaty maro le sambe latsandraha naho le nagnandriagnanagnahary nagnome hery ty olombelogny hoe zao. Ty nikandria Jesoa Matio. Naho fa nagnavelo ty Jesoa, le zoe ty ndaty toboky mampandoa haga. I Matio ty agnarao ndaty io. Andao rehe. Hoe ty Jesoa. Uriho raho. Le nitsangagna amizao ty Matio nifagnoriky ama.
naho fa nikaman-tragno imatio ao ty Jesoa, le vory maro ty pitake karatsy naho ty behakeo niharo fikama amy Jesoa naho ty mpiana. Naho fa nitrea ty farisiana ty hoe izao le nagnontonea impiana erey. Inogne? Hoe iareo. Iharoa ty mpagnana areo fihinagna amy ty pitake karatsy naho ty behakeo. Ony Jesoa ty hoe izao. Sy ty ndaty jaramo anio, Hoa re. ty mamonjy dokotera fa ty marare. Akia mandena nareo, le tsakoreo areo, ty soratsy masigny toy. Tsy le ty sorogna anio, ty lohonoko, fa ty fo mora mikevetsy. Fa tsy avy hitaogna ndaty mieva te malihakeo aho, fa ty behakeo miova havelogna. Fandihitsy miomba ty fililiragna. Namonjy Jesoa eo ka ty mpiana ijoany mpampandro naho le nagnontany azy. Manao akory avao? Hoe iareo. Izahay naho ty farisiana mililitsy nainay eo. I reo azo ama tsy mba mililitsy eo. Vao. Hoe ty Jesoa ma. Mandala ty ndaty nangbaragna, no mbeo inangenga vao i. Mbe agny zandro raike hikaviragna ty nangenga vao zay, mbe hililira iareo. Tsy misy anio ndaty manakake tsirodea ama ty tampadamba vao. Naho zay, le horirity vao i tsirodeay, naho le hindra ty harota. Tsy misy ka magniligny divay vao angorongoro holitse hambo. Naho zay, hukotakotehy divay vao i igorogoro holitse hambo e. Le sambe hivetrake ty divay naho ty gorogoro holitse. Fa naho divay vao, atao angorogoro holitse vao ka. Soa ty sambe matange iareo ndroroe. Ampelany azo ty lio lava, naho ty anakampela Zaira. Lembe misaontsy hoe izao ity Jesoa, ni avy lahatagny ty benonjody raike hihalali ama. Ao, Hoa re. zanakampelako zay va ho nahito aniany. Andao re hanampetagna ng'ama hitambeloma. Le nitsangagna amizao ty Jesoa, ni avotsy nagnorika azy miharo impiana erey. Anisy ka ty ampelany azo ty lio lava fa 10 tao roe amby, nagnorika azy lahatanoria ao hitsapa ty sognin'akanjo. Ty hoe aza ty nivetsevetse. Ndray akanjo e avao na ho azo kutsapa le ho dranga andraho. Nitoliky ty Jesoa, aheo naho iampelay. Matokisa anake. Hoa re. Ty fatokisa anandrenagnahary na hajangagna azo. Le toe nijangagna miigny iampelay. Aieny avy antragno ibenonjode eo ty Jesoa, zoe naho ndaty mitamboemboegny naho mitioke soli. Misitaha nareo. Hoa re. Fa tsy maty ajaja fa miroro. Le nihehe iareo re. Naho fa nampiakatsy ndaty maro i re le niziliky, rina tagna iajajay naho le nitsangagna. Le nitsehizagny raha ze faritany zay vaovao. Goa roe lahy janga Jesoa. Naho fa nagnavelo ty Jesoa teteo, le nisy ndaty goa roe lahy nagnorika azy, nitoka ieriky. Ihe foko i Davida, iferenay ngo zahay. Ieny avy antragno ao ty Jesoa, le intoy goa re namonjy azy. Matoky va nareo? Hoa re. Te mahay zay raho. Ragnandria. Hoe iareo. Sinavo Jesoa amizao imaso iareo. Aho le fema areo are, ze fatokisa areo nandrenagnahary zay. Hoa re. Le nahatre amizao ty maso iareo. Le namepetsy amiareo amizao ty Jesoa. Asoany re, tsy hisy ndaty hafantatsy zao. Ino mpa, vao niakatsy iareo le nitsay ty laza embaombao. Ndaty bobo janga Jesoa. Vao niakatsy iareo roe lahy, le intoikaty ndaty bobo anoen raha nentegna amy Jesoa eo. Rinnoa ikokolampogna naho le nirehaky bobo. Da baho ndaty maro naho le sambe nitsiriry azy. Mbe tsy nisy raha hoe itoy ty Israely eto. Fa farisiana rero tolindrana ty hoeky. Ty fiady ty kokolampogna androahay kokolampogna eo. Mahaferinagny Jesoa ze ndaty mijaly. Le nanitsike rovabe naho tanagna amizao ty Jesoa,
nagnanatsy tamy ty anjomban'Andrianagnahary ao, ninday talily soa miomba ty fanjakan'Andrianagnahary, nahafaky kilaretegna naho ze kilarahana harareo ndaty. Aheo aza naho ndaty maro maifoifo tikere naho vozaka, naho le nahalegna rofo azy efa midary hoe agnondry tsy manamiaraka. Le ty hoe kamizao ty nitsara e tamy piana erey. Maro ty vokatsy toagna, vitsy ty mpiasa. Ay halalio areo ty tompom-bokatsy, hagniraha ampiasa hamory ty vokatsy. Toko e fahafolo. Fagnirahy Jesua iareo 12 amby. I eo amizao, nikanjie Jesua ty 12 amby amy piana erey, le nimea hery naho lily haharoaha iareo kokolampogna naho hajangana iareo ze kilaretegna naho ze hene raha maharareo ndaty. Alentoagna aby ty agnaraty apôstoly 12 amby. Lohay Simona, ty novo agnaragne Petera naho Andre rahalahy. Nanonjohy iareo ka ty Jakoba ne Zebedeo naho Joany rahalahy. Va hoy zay Filipo naho Bartolomeo, i Toma naho Matio mpitake karatsy, i Jakoba na Alifeo naho Tadea. I Simona Zelota va hoy Judas Iskariota, ilahy nifotetsy azy tafara toy. Le nirahy Jesua amizao iareo 12 amby retoagna naho fanafanto ete. Kumiuriky ty lala ty ndaty hafa karazagna nareo. Kumiziliky ty tanay ty Samaria. Ndrakitra ehe nareo mandrombaky ty fokofoko Israely agnondry rebaka. Nao fandalagne nareo, le mitsaiza te famarine nane zao ty fanjakan'Andrianagnahary. Zangano ze marary, tambelomo ze maty, liov ze voa ty angamay, roaho ty kokolampogna. Nahazo sy nivily sy nanakalo any nareo, ara le magnome tsy mivarotse tsy manakalo ka. Kuminday volamena nareo, kuminday volafotsy, ndrabo goady raiky ankorogno. Kuminday kitapo, kuminday akanjoroe, kumihana, kuminday kubaigna. Fatoe moyankane ngaza ze miasa. Ama ze hene rova, naho tanang iziliha areo, arendreo heze ndati fangeva ti yambahinia areo. Le tubuha maao nareo hata ti hiunjuna areo. Na famizili kantrangwa au nareo, le manalama he. Na hoeva ze salama zai ti au, le hizutsu ama ati fiadanang salala areo. Fina hoti fangeva are, le impuli ama areo avau ti fiadana areo. Anao misi si manzili kanareo, na hoti mitsanu ngutireha areo, le isintahu areo ze trangu zai, ama ze tananga zai, voho abuzo eo ti debu kutantumbu areo e. Tuvata aniu, talilia kunareo fa nao fa mirurus ti zaka n'Andrianagnahary. Ndrambeho mura ti hatao ami Sodoma na Gomora, ta ti hatao ami ze tananga rezai. Airahe kwa nareo, leo hua ngundri mifanende kama nambuahaku, ale manua fitaua merengen naho si fangahe mburumahilala nareo. Hatao kubik timpinday talilisua. Mitaua nareo, fahisi undati, hanziza nareo amati pizakan razanga. Hampijera nareo amputi anjuman'Andrianagnahary reo. Hitarika nareo ambazaha, na homa timpanjaka. Ti futo izaho. Hiboa areo te vavolombelo kumiatriky areo naho tindati karazankafa. Fina ho atao hui zao nareo. Kube vetsevetse ama ti hureha areo naho ti hatui areo. Ama zandro zai, avy le hambara anareo avao ti hureha areo. Tuitsinareo aza ti hirehak fa ti fangahin'Andrianagnahary ray areo, ampie areo ao, ti hampirehak anareo. Le hisi hampamono ti rahalahi ni haroray ni haroreny ama. Ti ray hampamono ti ana. Ti anake hanguhuduza am ti ray am ti rene le hampamono yareo. Ale hatao sararerak nareo, naho ti agnarako, fa ze tratsampara avao, ro tradrombaka. Anao hutsepahanga ama ti tananga raiky nareo, lumaisa tananga kafa. Tuvata aniu, atalili kwa nareo fa
tsy hahatsitsiky ty tanay Israely iaby nareo aolo ty havia itirin'olombelo. Tsy mandako ty mpagnanatsy azy ty mpianatsy, tsy mandako ty roandria ty ndevo. Ampy hoe ty mpianatsy te mira amy ty mpagnanatsy azy. Ampy hoe ty ndevo te mira amy ty roandria. Anao tiray ondaty are ro natao yareo Belzebuba, mentsaky ty keleia. Ko matahotsy nareo hoe ty Jesua. Nagnonjogny ty saontsy ty Jesua nanao ty hoaky. Ko matahotsy ze mikitroka nareo. Fa tsy hisy raha nahaza anio tsy ho fantatse, tsy hisy raha naetake tsy haboake. Aze tsy nikoko am areo anigne, rehafo miatrike ty maro anjava. Ze binisibisiky antsofi areo, kuiho mafe vory ondaty. Ko atahoragna ze mahay mamono ty vatagna avao, fie tsy mahay mamono ty fagnahy. Ze mahay mamarigne agnantarafo ty vatagna na ty fagnahy ro atahoro mafy. Tsy bogady raiky avao ty vily ty foli roe, fie tsy misy pokantaneo reo na ho tsy laha nandrenagnahary. Ainareo, nda ty volondoha areo anio to lefa voisaka iaby. Ako matahotsy arenareo. Lafo vily mandako foli maro aninareo. Ara ndray ia miantogny ty ahy miatraky ty olombelogny, le hiantogny karaho ty aze miatraky ty raiko andagnitsao. Fa naho misy manao jeby ahy miatraky ty olombelogny, le hatako jeby ka miatraky ty raiko andagnitsao. I Jesua fotonkarotsaka mandongo. Ko menoko nareo fa tiniaviako hinday filongoagna ambony tany etoy. Tsy avy hinday filongoagna raho fa hinday lefogne. Fa tiniaviako anio hampifagnito ty ray amy ty anadahy, ty rene amy ty anakampela, ty vinanto ampela amy ty rafoza ampela. Le ty longo ty ndaty avao ty fahavalo. Aze ty arae, ty arene mandako ty fitia ahy, tsy fagnevako. Ze ty anadahy, ty anakampela mandako ty fitia ahy, tsy fagnevako. Ze tsy manday ty hazo anajaly, na tsy magnorikahy, tsy fagnevako. Fa ze lako deby fiaigne, magnary tegna. Ze tsy hitary fiaigne, na ho tiamako, roho velogno. Ze milongo anareo, milongo ahy. Aze milongo ahy, milongo ty nagnirakahy. Ze milongo mpitoky, ama ty mahampitoky azy, hahazo vale soa ama ty mpitoky. Aze milongo ndaty marigny, ama ty mahandaty marigny azy, hahazo vale soa ama ty ndaty marigny. Ze magnome rano ty mavomavo retoagny, ndray le rano manintsy gny fitovy raika avao ama ty mahampianako azy, le tovata anio ataliliko anareo fa tsy hikalafo ty vale soa. Toko efa 10 raiky amby. Anao laha nagnafatsafatsy mpiana e 10 roe amby rey ty Jesua, le nagnavelo nanitsike ty tanà ty Jody hagnanatsy anao itoriteny. Latsandraha ty Joany mpampandro. Naharey amizao ty Joany ty akagadragna ao ty zao sy zao aby ty raha atao Jesua, naho le nirahe ity roe lahy amy mpiana erey hagnontany azy. Ihe zao vao, Hoe iareo, nampitamany Andrenagnahary eo, kembe agny zay. Akia, hoe ty Jesua, ataleli areo i Joany zo raha rey areo na hotre areo zao. E zao, mahatrety goa, mandeha ty kepeke, malio ty angamay, maharey ty karegny, mitambelogny ty mate, vahoambara amy ty raraky ty talely soa. Ahaha ze tsy mitorifiky fa miantokahy. naho fa nandeha irake rey, le nitalilinda ty maro i miomba i Joany amizao ty Jesua. Hagnentino ny lia areo andio leobe agny eo. Bararata e zegny tioke mbe tiamberoagny vao. Hagnentino ny lia areo,
ndaty soa fihamina mbao. Anao ndaty soa fihaminagna are amaty anjomba no mpanjaka agny ty misy azy. Handrendraky ino ovinareo? Handrendraky mpitoky vao. Anao izay are pitoky mandako kila mpitoky ty joany. Toy voasoratsy te inga tirako hiaolo azo, hitadalagna ho azo. Tovata anio, ataliliko anareo fa tsy nisy nahombendaty na samandrokemba vao nandako ijoany. Fize fara tikede am ty fanjakan'Andrianagnahary rolako habe ty ama. Ara mamototsy am ty andro ijoany pampandro mbetoagna, iatrehagny aly mafy ty fanjakan'Andrianagnahary. Fa le biby ty hery ty halakaza. Fa ty mpitoky na ho ty lily aza, le samby nitoky hatra amy ijoany. Fa ijoany anio, na hiantofo areo, io Elia hibaliky indraikeo, amy vazohoa are ze manandravembia. Inje Jesua ty ndaty henane. Ino koa ty hagnoharako ty ndaty henane vao? Manahaky zoa jaja ny fanao galeha antameagne re zao. Nanao ty hoeky ty toka iareo. Mitioke soli zahay, tsy meko sy nareo. Manao bekompate zahay, tsy miriroke nareo. Aheneky zao ka toy. Niavy ty joany, tsy nihinakane, tsy nino ny divay. Naho inao ie hoe ataondraha. I avy ka ty tirin'olombelogna, mihinagna naho mino ny divay ama atao zao. Inge maiavy atsay, imamula vai, rangy ty mpitaka karatsy naho ty behakeui. Fie betiasa ero hangatuty hilalan'Andrianagnahary. Ambara Jesua ty haratia ty ndaty e Galiliay. Eo amizao, le ninjay Jesua mafy o tanagna nanoa ety ankamaroa ty asa mahalatsa natao, fi tsy nipaoko hiova havelogna reo. Fehuatsy rehe Korozaina, fehuatsy ka rehe Besaida. Naho ze asa mahalatsa natao amy oeto zay, ro natao amy ty ndaty karazan-kafa, Etira naho Esidonagna, fa ho niova havelogna hai areo. Leho ni safotsy Vorodea naho ni hosotsy lavenoka. Aie zao, ndrambeho mora ty hanoagny Etira naho Sidona, ama ty andro izakan'Andrianagnahary taty hatao anareo. Aie ka Farnaomy, menoky vao rehe fa haonjogna andagnitsagny. Ndra hatafasitrika ambany tany tsy keokeo-kagny aza rehe. Fa naho ze asa mahalatsa natao tama o ao zay ro natao e Sodoma ny raty lazagny, le toe mbeho nitanagny re andrakenana. Alendra mbeho mora ty hatao amy Sodoma taty hatao amao, ama ty andro izakan'Andrianagnahary. Fitsolohagny ty Jesua. I eo amizao ni tsara indraiky ty Jesua naho le ty hoe ty natao. Misaotsazo aba, Andrian-tompo, mandily ty tany naho ty lagnitsy. Fa ze nao e tao ty mahihitse, naho ty mahilala, natoro ty bahimo. Eny o aba, toy zay ty zotona rofo. Nimendraiky aho aby ze kila raha. Toa tsy misy mahafantatsy ty anak aza naho sy ty ray avao. Manao zay ka, tsy misy mahafantatsy ty ray naho sy ty anak avao, naho ze tia ty anake hambaragnazy. Aie zao, Hoe ty Jesua. mitsoloha mbeto ze mijaly, minday enta mavesatsy, fa ho haivagneko nareo. Raiso areo ty baoko, memete nareo ho toroako, fa ho aho tsy magnahy naho tsy miroharoha ampiaigny, fa le ho haha nareo. E aza, toy mora itarazoagna ty baoko, toy maivagny ka ty entako. Toko efa 12 amby. Nandrofotsy vary sabata mpianatsy rey. Teo te indraiky, nisoroky eto ndasambary ambazaha andro sabata amizao ty Jesua naho ty mpiana.
Nikerei mpianatsy rey naho le nandrofotsy vary, nikosokosoka azy naho le nampibeaka eriky. Nahatrea igny farisiana rey naho le nanitsika amy Jesua. Hehaky, Hoe iareo, impiana urei manao ty raha faly atao andro sabata. Ataoko fa vinaky areo igny. hoe ty Jesua. Ty raha natao i Davida naho ty ndaty nindrama tamy areo nizoe ty mosarey. Niziliky antragno herin'Andrianagnahary ao any rey areo. Le nikama i mofo natolotsy n'Andrianagnahary ao i. Mone zao ndray ie. Na ty ndaty tama, tsy mahazo nikama azy. Fa ty misorogna avao, ty mahazo mikama azy. Ke aya tsy vinaky areo amy ty lily ao te mandika ty faly ty sabata ty mpisorogna na miheo anjomon'Andrianagnahary ao, fa ie tsy voy. Ara ataliliko anareo, misy ndaty mandako ty anjomaben'Andrianagnahary teto. No nifanta areo ty fitsakorea i tsara manao ty hoekei, tsy le ty sorogna nio ty loho noko, fa ty fo mora mikevetsy. Tsy ho nanginjy ty ndaty tsy manakadisoagna nareo. Fa toe tompo ty sabata aza ty olombelogna. Ndaty mate tagny janga Jesua. Iere niboaka eo ama, niheo mbagnanjomban'Andrianagnahary eo ty Jesua naho le nizilika ao. Nisy ndaty mate tagnagny zay ty zoe ao, naho le nagnontonea ty Jesua. Meta maty lilintika agny avao, Hoe mpagnotany rey, ty manao ty hahajanga ndaty andro sabata. soa te hamandriha iareo azy sarano iareo izao. Iama areo, Hoa re, naho manang'angondry raike se hanga, ty tsy hangakatsa azy naho mijonga ndavaka andro sabata. Amandako angondry ty ndaty. Anaho zay are, mety anoankasoa ty andro sabata. le ty hoe amizao ty natao amindaty. Aitsio tagna oy. Le nahitsy ndaty amizao itagna ei naho le nivoririky. Le jaramo manahaky raiky ka. Le niakatsy amizao i farisiana rey, hisafiry ty hovonoagny Jesua. Iraka Andrianagnahary ty Jesua. Naho niony Jesua ty hoe zao, le nisintaky re. Maro amizao ty ndaty nangorika azy, naho le sambe nijanga aby ze narary. Le rinara e mafe iareo tsy ampiboaka azy. Soa te ilefea ty toky Isaia manao ty hoeky, intoy ty irako, joboko i kokoako, mampalio foahy vata. Hanjotsoako ty fagnahiko re, le iety hagnomeha toky latany. Tsy ho te aly zay, tsy hitazataza le tsy hiroharoha ombalalagna. Tsy hamolaky bararata vaky, tsy hamono la mesanjiro mbe magnoboboka hatra ty hazoa ty marigny hato. Ara hahabe tamaky latany ty tahina. Nandroaky kokolampogny ty Jesua. Nentegna mi Jesua mizao ze ndaty ty nambion raha, goa naho bobo zay. Nijangane io naho le nahatrea naho nivolagna. Latsan raha mizao io ndaty maro io naho le nifangontany nanao ty hoeky. Va eo foky Davida zao toy. Naho fanahare ty hoe zao i farisiana rey tolindra ty hoe ty natao iareo. Ty hery Belizabuba be ty kokolampogna anio, ente e mandroaky kokolampogna eo. Ony Jesua ty vetsevetse iareo naho le ty hoe ty nisaonsi. Ze fanjakagna mivaky, mifandrafy anio rotsake. Tsy misy ndaty fokoa, ndaty antanà, nifandrafy naho le nilava havelogna. Anaho iandrea bolisy are, tenao androahako iandrea bolisy, mialy ama ty vata e zao re. Le akory amizay ty halava ty fanjaka. Anaho atao areo ty hery Belizebuba are, ty androahako kokolampogna. Ama ty hery ia, ty androaha ty mpiombanareo azy. Ale ty mpiombanareo avao, ty hanginjanareo. Fitsy zay fa, naho ty hery ty fagnahy masigny, ty androahako kokolampogna, le favy ama areo eto zao, ty fanjakan'Andrianagnahary. Ay zao ka are, atao ndaty akory ty ho ziliky ty tragno ty ndaty mahery, naho ty ho tavagny ty vara, naho tsy aroy he re. Zay re vaho mandraoky ty vara antragno ao. Ara, ze tsy miombahy, mandrafy ahy. Ze tsy miharo vory amako, mamita vita. Tovata anio, ataliliko anareo,
Handray inong hautanga na hateranga hafa atao ty olombelona anandrenagnahary mbe ho azo isolohoagna avao. Fa ze hitera ty fagnahy masigny ro tsy ho afaka keo lily vy lily vato. Anao misy mitety itirin'olombelona mbe ho azo isolohoagna avao. Fa ze mitera ty fagnahy masigny tsy ho afaka keo ndrama ty havelon-kenany toy ndrama ty afaragna. Magnombara ty antroka ao ze rehaky aboaky. Zao rehe, nao soa nio hataeo, soa ka ty voa nao raty hataeo, raty ka ty voa. Fa toe ty voa te mantaragno hataeo. Akory hao aza, rifuky bajigny, ty hasoa rehaky inareo toe tsy vente eo. Fa ze raha mameno ty foa nio, mandopatsy ambava eo. Ty ndaty soa, magnakatsy hasoa laha tampiay ao. Ty ndaty raty, magnakatsy haraty laha tampiay ao. Tovata anio, ataliliko anareo, fa nao fa mirorotsy ty zakin'Andrianagnahary, le sambe huliliagna amy ty rehadraty natao iaby ze heneo ndaty. Fa ty nireho avao, ty hamotsoragnazo nao hitanagnazo. Famantaragny ty Jonasa. Avy amizao ty mpahay lilina ho ty farisiana ila hagnontany Jesua. Teha hatrea famantaragny boakama o zahay pagnanatsy. Hoe iareo. Tariratsy tsy vara, tsy mitary an'Andrianagnahary. Hoe ty Jesua. Inareo mangataky famantaragny. Fitsy homeagna, tsy andry any ty famantara Jonasa mpitoky. Fa Jonasa aza tantroty biby indriaka 3 andro 3 haly. Aho hendiky zay ka ty tirin'olombelo. Fa ho ampo tany ao re 3 andro 3 haly. Amy ty andro ile fety zakin'Andrianagnahary, ho avy ty ndaty ty Ninivagny, hiatriky ty tariratsy henany toagna na ho le hanginjy azy. Fa iareo aza toe niova havelogna na fanahrey ty toriteny natao Jonasa. Aie henany zao, misy mandaky Jonasa teto. Ho avy amy ty zakin'Andrianagnahary ty roakemba ny mpanjaka, boaka antany hafa ty moagna, hiatraky ty tariratsy henany toagna na le hanginjy azy. Fa toe niavatsy laha tsy tetoy tany aza re, hitsanogny ty hilala i Salomona. Aie henany zao, misy mandaky Salomona teto. Loza ty fibaly ty kokolampo. Na fa miakatsy laha tamaondaty kokolampony eo, le magnarigo mbe montogny maikey, hipay tane hiarena, fie tsy mahatrea. Ale ty hoe ty atao, holy raho, hegny tragnony akarakoy. Ire avy, zoe te hara mimisomiso, soa halankagna. Le mihitriky kokolampony 7 mandako azy ty haraty ire, mibaliky iareo, naho le mimoamoake iaribagnao. Aleho raha loza ty hiafarazy ndaty zay. Ara hohoe zay ka ty hiafaraty tariratsy toagna. Ia ty longo i Jesua. Mbe misaontsy amy ndaty maro iantragno ao ty Jesua te avy tirene na hiroa lahy, le nitoby antany ao avao fa nipay azy. Ao, Hoe, tirene o amandrohalahy umpay azo. Ia hao, hoare, tamay ndaty nitalily ama ei, tireneko naho ty rahalahiko. tinondro amizao impiana erey, le ty hoe amizay ty natao. Iretoagna tireneko naho ty rahalahiko. Handray ia, manao ty zotondraiko ty andagnitsao, izay ty rahalahiko naho ty rahavaviko, izay tireneko. Toko 13 amby. Teo ty Jesua teny raiky. Niakatsy laha tantragno ao re naho le niambesatsy agn'olognono eo. Nivory ama eo mizao ze ndaty maro zay naho le nijombotry re vaho nisitsy agnate hagnanatsy ereo. Tagnolondrano e avao ndaty maro. Le fagnoharagna mizao tinente nagnanatsy raha maro ereo. Fagnoharagna miomba ty fametsezam-bary.
Niakas tendraiky, Hoe ty Jesua. ty mpambole hamitse vary. Anao fanafitse I varey, ty ila nahazo olodalagna, naho le tsy nimo ty vorogno. Ty ila nahazo faritse vatoeny, tsy ampetany. Le nitiri malaky, fa marivo fototsy. Finao fa nibelagny androy, le nitsirikonkogna fa tsy lale bahatsy. Nisy ka ty nahazo tany be fatiky, le niona tsy fatikei nitelegnazy. Le ty ila amizao nahazo tany soa, naho le namoa niregorego ty ila ninday zatovoa, ty ila 80, ty ila 30. Amy vazoa ze manandravembia. Namonjy azy amizao mpiana erey hagnontany azy. Ino me? Hoe iareo. Ano fagnoharagna na famitsara miareo? Inareo anio, Hoa re. ty natao hahafantatsy ty sarotsy miomba ty fanjakan'Andrianagnahary, tsy hoe zay ty ama ty hababaon-daty. Ze managna ro homeagna, na le hanagna maro. Fa zay tsy managna, hagirigny ndra ze kedy nanagna. Zay ty foto ty anoagna fagnoharagna amy iareo. Iareo io anio, magnente tsy mahatrea, mitsanogny tsy maharey, tsy maharendreke. Alelefy amy iareo, itoky natao Isaiay, himany tsanogny nareo, fi tsy haharey, hangarike, fi tsy haharendreke. Fa ni hamafe fo ty ondaty retoagna, ni hanigintsofigny, le nikipy iareo, tsy mony hahatrea ty maso iareo, tsy mony haharey ty sofy iareo, tsy mony higadogny ty fo iareo, mba ho niovay iareo havelogno, naho le ho nijangako. Ahaha nareo, fa mahatrea ty maso areo, maharey ty sofy areo. Ataliliko anareo fa toe maro ty mpitoky naho ty ndaty marentany, nagniry hahatrea ty raha trea areo, fi tsy nahatrea. Haharey ty raha re areo, fi tsy naharey. Aizao are, ty fitsakoreagna ifagnoharagnay. Naho misy ndaty maharey ty saontsy miomba ty fanjakan'Andrianagnahary, fi tsy maharendreka azy, fa niavy ty Andriabolisy, nagnafaky ze nilatsaky ampiay areo ao. Zay ty atao ty ndaty nandray ty voa agn'olodalagna. Ze nandray azy amy ty tany vatoegna, ndaty naharey ty saontsy, le tsy nahay avao, fi tsy manambahatsy, fa tea raha niany avao. Anao favy ty asahiragna, naho ty kubika atao ty palaigno saontsy io, le miforetraky. Ze mandray ty voa amy tany befatiky, le ty ndaty naharey ty saontsy, fi maro raha vetsevetsegna, naho teva ty harea ty tany etoy. Naho le mikitaky ty saontsy, tsy eo ty hamoa. Fa ty nandray antany soa, le ty ndaty naharey ty saontsy, naho le naharendreka azy. Azy ndaty rezay, hamoa 100, 30. Fagnoharagna miomba ty ahy bazaha. Nisy fagnoharagny raiky kana tao Jesua miareo. Ty fanjakan'Andrianagnahary, manahaky ty ndaty, nandraraka voambare soa, tama ty tonda. Anao fa niroro ty ondaty, miavy amizao ty fahavalo, nandraraka ahy bazaha ampoy vare ao, le nipiongagna. Nao fa nitiry vare, niteraka, le nionatse nindrama eka iahy bazahay. Niavy amizao impiasa rey, nitalily tompontonday. Tsy vary vao ragnandria ho iareo, ty narara antonda ao. Amanao akory iendra misy ahy bazaha ao. Ty fahavaloko hoare anao izao. No vao hoe impiasa rey, ty hiavaay azy. Hoare. Tsy mony havaareo miharo ty ahy bazaha vao ka ty vary. Adona vao, samby hitiria, hatra ty avia ty hanatahagna azy. Fa nao favy ze andro zay,
mbe hataoko izao ty panatabara. Rao fohe ty hebazah le ano fehe fa horoang. Zay vaho avreo andrihako ao zay vary. Fagnoharana miomba ty voatsinapy. Le izao ka ty fagnoharana raiky natao Jesua. Manahaky ty voatsinapy, toe voandraha minjilite na raraondaty ama ty tonda ty fanjakan'Andrianagnahary. Ia aza ty fara ty minjilite ama ty voandraha iaby, fienao fa mitiry re, tony ndra manjary hataibe na le avy ty vorogna hamboatsy tragno ama ty raha. Fagnoharana miomba ty laro fampitomboa mofo. Mbe nisy fagnoharana raiky ka natao Jesua. Ty fanjakan'Andrianagnahary, Hoa re, manahaky ty laro fampitomboa mofo, nalay ty ampela hitrinobo miharo amy ty bonda farina, ampofinga betelo, hampiboena tsazy. Tsy mitsara tsy fagnoharana ty Jesua. le fagnoharana ko izao aby avao ty nisaontsia Jesua mindaty maro i, le tsy nisy raha tsy nara tsy nanoa fagnoharana. Alelefy amy ty manay izao ty raha tsy nara ty mpitoky toy. Hanao fagnoharana raho, hirehafako ty raha naetaky hatra ty namboarana kilakila raha. Fitsakoria Jesua ty fagnoharana miomba ty ahibazaha. Niengay Jesua mizao indaty maro i naho le niherigna antragno agny re, namonjy azy mpiana ere hagnontany azy. Ambara mazava maay, Hoe iareo, ty fitsakoria fagnoharana miomba ty ahibazaha tonda i, Ty mandraraky ty voambare soa, hoe re tamiareo, itirin'olombelogna. Ty tonda, ty tany etoy. Ty voambare soa, ty ndaty magnoriky ty lily ty fanjakan'Andrianagnahary. Ty ahibazaha, ty ndaty magnoriky ty lily i Andriabolisy. Ty fahavalo mandraraky azy, ty Andriabolisy. Ty fotoagne fanatahambare, ty farandro. Avaho ty mpanataky ty anjely. Ahanahaky ty hiavagny ty ahibazaha, na ho hagnoroagna azy, ty hiboake na ho amy ty farandro. Hiraha itirin'olombelo ty anjely hamory ty mpitaogny hanao haotagna, na ho ty mpanao raty era ty fanjakan'Andrianagnahary. Ie vory ama le atora ama ty afobe agny ty misy tagny na ho nifa mikodritsa. Aty ndaty marintany are, hagnabasa le hohoa i androy ty ama ty fanjakandray areo ao. Ara mivazohoa ze manandravembia. fagnoharana miomba ty hareagny, nahaja naho ty vatosoa. Ty fanjakan'Andrianagnahary, manahaky zo hareambe nahaja ampotonda ny treon-daty zao. Le nahaja ao avao he, tsy nahay avao re, te nandeha nivarotsy ze kila raha nanagna hivilia itonday. Le mbe manahaky zo mpipay vatosoa zao ka ty fanjakan'Andrianagnahary. Nao fa mahatrea raike sarobily re le mandeha mivarotsy ze kila raha anagna hivilia azy. Fagnoharana miomba ty harato. Le mbe manahaky ty harato na joty ndaty agnogne, naho nandraoky raha isakaraza eka ty fanjakan'Andrianagnahary. Nao fa feno re le tarihy ty mpagnarato agn'olodrano le toboka amizao iareo hijobogna Jesua hatao ankarogna, fa ze raty aria. Hohoy zay ka, na ho ama ty farandro, ho avy ty anjely hagnavaky ty ndaty soa na ty ndaty raty. Hagnaria ty raty amy ty afobe agny ty hisy tagny na ho nife mikodritsa. Rendre ereo iaby fi zao. hoe ty Jesua, hoe iareo, Aho henaky zao, ty mpahay lily nanjary mpiana ty fanjakan'Andrianagnahary fa manahaky ty tompotonda, mamoraky boka handriha ao, raha vao na ho raha hambo. Tsy niantofo andaty ty Nazareta ao ty Jesua. naho fa nivita Jesua ze fagnoharana re zay aby le nagnavelo re.
Naho fanagna velo re le niheo antana a Nazareta ao, le nagnanatsy agnanjomba n'Andrianagnahary ao, naho le samby nilatsaby ndati maro. Taya, Hoe iareo, nahazo ati hilala manao hoy zao, naho nahaya raha mahalatsa hoy toy io. Tsy anay ndati pandrafitsy vo igny. Tsy Maria vo ty agnaraty rene. Tsy ry Jakoba amindry Josefa, ry Simona amindry Joda vao ty rahalahy. Tsy mantika agneto vao ty roha vave. Ataya vao ty nahazoa izao iaby io. le samby nitorifiky tsy niantokazy iareo. Fety hoe avao ty natao Jesua. Ama ty tany andraza, naho ty tanaa avao ty pitokoro ivazagna. Ale tsy nanao raha mahalatsa firy rehefa tsy niantokazy ty ondaty teo. Toko e fahafolo efatsamby. Rei Heroda mpanjaka ty laza Jesua. Naho nirei Heroda mpanjaka amizao ty laza Jesua, le ty hoe ty nireha amy ty ndaty marehitsy azy. Ijoany mpampandro vinonoko indahty. Nitambelo indray kere, sinahi misy hery mahalatsa hirikama. Toe zao ano ty foto ty nihelo Heroda. Nivaly Filipo rahalahy ty Herodiada fe isininta, anandrara azy ty joany naho le napitsepaha e naho napigadrae. Toe nivolagna mi Heroda ty joany te mandika ty lilin'Andrianagnahary re tamy ty nanintaha ity valin-rahalahy. Le nikiniaha mono joany azare, fe vaho natahotsy ndaty maro niantoky tempitoky ity joany. Aiere ndraik'andro ama, niavy ty andro fahatiahiagna ty nahaterahy Heroda naho le nitsinjaky miatraky ty ndaty maro teo ty anakampela Herodiada. Le tsy nahay avao ty Heroda naho le nifanta te home azy aby ze raha angatahe. Naho fa tinurundrene ehevetse re le ty hoe ty natao. Umeo ahi mihenani zao apinga. Huare. Ty luhe joani papandro. Ni fulapo mafy amizao impanjaka ai. Fe ietrakenga tsere fa nifanta naho to eo kwaty ndaty nambara e naho le nampangumeze azy agny. Le nangira kere nampanapaky ty angambune joani ty ampigadragna ao. Le nentegna mpinga amty manay zao yang ambune ei, le natolo tsy iajajay, le natolo iajajay andrene eka. Le avy amizao impianay joani rei nangalaky ty fata e handevegna iareo azy, zay va ho natalily iareo Jesua. Fampitomboagna mofo voaloha. Naho fanahaony ty Jesua te nivilasy ty joani, le nijombotry re nisintakantany bangigny lavitsy ndaty maro. Ni rei ndaty maro ikare te tsy eo naho le nivovotsy ni engaty tanà e iareo nangorikazy antomboko. Naho fa nitroatsy antamboho ei re, aheo e naho ndaty lahialegna naho le nilegna rofo re, le nagnafaky ze niarete iareo. Ie ni hariva amizao, namonjy azy impiana erei. Bangigny ty tany toy. Hoe iareo. Ty andro toy ka fa ho hariva. Raha vao ty ndaty retoagny, holia hivily hanigna antanagna. Kuampuliagny iareo. Hoe ty Jesua. Fa umeoreo hanigna. Mofo lime naho fiagneroe avao anio. Hoe iareo. Ty anagna ai. Ento atoy. Huare. Anaho fa samby nampitobotobohe amizay ahitsy zay eo iareo, le rinai mofo lime naho fiagneroe, le niandralagnitsy re nikanjy nanao valikarambelogna amin'Andrianagnahary. Le vinakivaky i mofo i vaho natolotolo impiana erei ho zaragna milahialegny. Sambe nihinagna ze niri e iareo. Navory iareo ze sisa tsy niritse naho le nahafenoa iareo harogny 10 amby. Mone zao limy arivo lahy to ndaty nihinagna teo, tsy amy ty ampela naho ty ajaja. Magnaveno ambony rano e ty Jesua. Vaho nahavita fihinagny ndaty maroy, le sinikasika impiana erei hijombotry ndraiky hiaolo azy andaferoy, fa mbe hampirava ndaty maroy re. Naho fa nibaratsiaky ndaty maroy le nagnavelo irerikare, hisafiry amin'Andrianagnahary ambohitsagna. Halegna amizao iandroy, naho le mbeteo avao re, irery. Fa lavitsy tane tagnate ugny ei botry, nahilangila ionjay fa nisoroko etioka. Ie ni marine ho handro ama, nakatratsy iareo re, nangavelo ambone rano ei. Naho naheo iareo re te mangavelo ambone rano ei le natahotsy iareo. Lolo. Hoe iareo, naho le nikuiky iareo fa natahotsy. Fa Jesua ro niaulo saontsy amiareo. Matokisa. Huare. Fizaho antoy, kumatahotsy nareo. Nao ihevata are. Hoe ty Petera. Ampiovo ama ambony rano ei raho. Avia eo. Hoe ty Jesua.
Le niakatsy laha tambotry ao ty Petera naho le nandeha ambone rano ho amy Jesu ei. Naho naheo ete niharon raha itioko ei, le natahotsy re naho nitambato eriky. Rombao rao handria tompo. Hoa re. Nasozo Jesu malaky fita ei, hitakatsazy. Akory heo nda nivasavasao. Ndady tsy ampifatokisana n'Andrianagnahary. Naho fa nijonga ampobotry ao yareo le nipendrigny itioko ei. Le sambe nihohoky nagnandriagna azy aby izy andady tampobotry ao, le sambe nanao ty hoeky. Anakandriagnahary vata ere. Maro ty ndady te Genezareta ao nijanga Jesu. Toly amizao yareo, naho le nitroatsy Genezareta ao. Nifantaty ao ty Jesu naho le nangiraky ndaty yareo hitalily amparimparitsei aby, naho le nentegna maeo aby zenarary. Nihalaliagny reo tsapaigny, ndra ty moro isarimbo ei avao. Fa ze mipaoka azy le sambe nijanga ngaby. Toko efa 15 amby. Fandisy momba ty lily ty farisiana. Vory amy Jesu eo mizao ty farisiana naho ty mpahay lily hirike Jerusalema agny. Nagnino Hoe yareo. ty piana o magnary fombandraza, tsy manasa tagnagny naho fahihinagny eo. Akory ka eo. Hoe ty Jesu. Tolo ty fombandrazagny roentareo mandika ty lilin'Andrianagnahary eo. Tsy zao hoigny ataon'Andrianagnahary. Miasia ray, miasia reny nareo. Hovonoigny ze mitera ray, mitera reny. Ainareo tolindra manao ty hoete, naho misy ndaty mitalily ty ray naho ty reny ete, tolo tsy hoan'Andrianagnahary ze raha ho namelomako anareo. Le votsoro areo tsy hitoliky ty ray naho ty reny ere. Ara le ty fombandraza areo, tente areo, tsy hitaregna ty saontsin'Andrianagnahary. Pisy magnajahoho ty nareo ito. Toeto ragna ty Isaia naho nitoky te miasa hambava avao ty ndaty retoagna, fa ty foe lavitsahy. Tsy misy foto ty sorogna tao amako, fa lilitse finoron'olombelogna avao ty agnanara. Ino ty tiva, ino ty tsy tiva. Nikanjie Jesu amizao inda ty maroi. Sanogno areo raho. Hoa re. Le sambe mandendreha nareo. Tsy ze raha mizily kampalia ao ro mahativa, fa ze miakatsy lahatao. Le namonjy azy amizao impiana ere hitalily ama. Ony uvao. Hoe yareo. Te bosiky farisianareo, naho naharei tsara uy. Ze raha sinambolety raiko andagnitsao. Hoa re. Humbotagna. Adono agny yareo. Goa mitariky goa reo. Anaho goa, ty mitariky goa, le sambe jorofogna andavaky yareo. Nivolagna amizao ty Petera. Etsako reo amaay re. Hoa re. Ty lia izao. Nareo ka avao. Hoe ty Jesu. Mikitaky. Nofy areo avao te ze raha miziliko va avao, mijonga antroka ao avao. Ia aveo ariagna montognagna. Ze miakatsy va avao ro hirika ampiaigna ao. Zay ty mahativa ao ndaty. Fa toe ampiaigna ao, ty hirifa ho haraty io. Vonoagno ndaty zay. Filagna ty tsy valintegna. Hakarapilo. Halatsy. Dramotsy. Hateragna. Izao iaby ty raha mahativa ao ndaty. Fa ty mihinagna tsy manasa tagna, tsy mahativa ao ndaty. Ana ty ampela te Kana janga Jesu. Niavotsy ty Jesu teteo le toy ty amy ty faritany tira naho Sidone agny. Le intoy amizao ty ampela te Kana, hirika amze faritany zay hitoreo ama. Trezo raho andria tompo foko Davida rehe. Fa nitambiognen-draha tianako ampela. Mijaly le mahaferenay gn'anio. Fa ie le fianji Jesu ay avao ro fianji. Niharine Jesu amizao impiana ere hihalali ama. Umeo azy agny zao, le roaho agny re. Hoe yareo. Hamitsy-bory antiky agny ty famatsy. Izaho anio. Hoe ty Jesu. Ni raha gny hoe ty agnondry motso amy ty foko Israely avao. Le nrambe niharine mbeo avao iampelay naho le niankotraka olo eo.
rumbaho raho andria tompo. Hoa re. Tsy soa. Hoe ty Jesua. No hatorako megny anakamboa ty hanenanaka. Anio andria tompo. Hoe iampelay. Fie tue mitsimotsimoke ze motemote epoka ambane ty lataba ty tompo ao avao ty anakamboa. Hoe ty Jesua. Be fatokisaka n'Andrianagnahary rehene. Nao le hoazo ze raha irie zay. Le nindry amizay ty hajanga ianakampelay. Undaty maro janga Jesua. Naho nisintake teo ty Jesua, le namonje iologno i Galilia. Nionjogno ambohitsei re le niambesatseo amizay. Nivovotsa amizao indaty maro i namonje azy, ninday ty kumbimba, ty kumbo, ty goa, ty bubu naho marare ila, le nazoa olo eo, le sambe nijanga aby. Le latsa amizao indaty maro i nahatrea ty bubu nirehaka, ty kumbimba ni hajaramo, ty kumbo nandeha soa naho ty goa nahatrea, le sambe nikairy nangandriananangahary Israely ireo. Fampitomboagne mofo fagnindroe. Le kinanjy Jesua impiana ere. Mahaferenaigna. Hoa re. Tindaty maro retoagna. Fahateloagna zay ty tsy nisaraha Fie da tsy manandraha hohanagny iareo. No ampoliko tsy homagna reo, tsy lenoko fa vaho dife mbelalagnay. Aia ty hatrava ay mofo famontogna etoy. Hahavontsiky ny tiondaty lahialigny hoe toagna. Hoe impiana ere. Firy hao. Hoe ty Jesua. Ty mofo areo. Fito. Hoe iareo. Vahanakafiagna tsampiampy ka. Le nampitobotobohe antany eo amizao indaty maro i. Le rinay mofo fito inahifiagne, nikanjan'Andrianagnahary nanao valikarembelogno ere, le vinakivaky evao natolotolo impiana ere hozaraigny, naho le zinara iareo mindaty maro i. Le sambe nihinagny zeniri amizao naho le mbe nahafenoharogny fito ty namoria iareo zeni sisa etsiniritsy. Mona izao va endaty efatsarivo lahy ty teo, tsy amity ampela naho ty ajaja. Naho fanampirava indaty maro i re, le nijombotry naho le nitoly amity faritany Magadane. Toko efa folo ny ngamby. Mihagna famantaragna am Jesua ty farisiana. Niavy lahatagna amizao ty farisiana naho ty sadosiana hangataka famantaragna hirikandagnitsagna am Jesua hitsoha ireo hevetsy. Ie motakandro nareo, hoe ty Jesua, mivolagna te hosoa ty andro fa mena magnabasay lagnitse. Ie maraindraintsikiake mivolagna ka nareo te horaty ty andro fa mena lompo ilagnitse. Ty volo ty lagnitsy zao le apota areo, ie re ty famantara zeo andro henane zao ama inao tsy hay areo tsakoregny. Tariratsy tsy vara, tsy mitary an'Andrianagnahary, mihagna famantaragna. Anao famantaragna ere ty paie areo, le ty ay Jonasa avao ty homegna nareo. Le nibiogny ty Jesua, nenga eo iareo. Laro fampitomboa mofo ty farisiany naho ty sadosiany. Naho fanitsaka andafeogny iareo, ndra nagnaligno mofo impianatsirey. Le ty hoe ty natao Jesua. Mitaoa soa nareo, amaty laro fampitomboa mofo ty farisiany naho ty sadosiany. Le nivetsevetsy amizao iareo. Itika tsy ninday mofo anoa izao. Ony Jesua iareo te mivetsevetsy hoe zao i naho le nisaontsie. Ndaty tsy ampy fatokisana n'Andrianagnahary. Hoa re. Ty aia vetsevetsy areo ze tsy fanagna areo mofo za io. Lembe tsy rendry areo avao. Halegno areo avao i mofo lime tsy nirion-daty 5,000 lahy naho ty hatsefa ty harogna namoria areo ty sisa ei. Manao zay ka ty mofo fito anon-daty 4,000 lahy naho ty isa ty harogna fineno areo. Ty aia tsy hafantara areo te tsy mofo ty rehafeko no nampitao anareo amaty laro fampitomboa mofo ty farisiany naho ty sadosiany raho. Zay vaho nigadogny iareo naho le nifanta ete tsy laro fampitomboa mofo fa ty fagnanara ty farisiana naho ty sadosiana tsara eo. Fiantofa Petera ty Andrianagnahary ty Jesua. Naho fa niavy am ty faritany Cesare Filipo agny iareo, le nagnontany impiana ere ty Jesua. Henty re hao ndaty io. Hoa re. Atao iare ia ty ren'olombelogna.
Nao zao hoe tila i Joan Pampandro. Tila manao i Elia. Nao ka hoe tila i Jeremia. Nao si tiraika am timpituki taulu. Ainareo are. Huare. Atao areo ia wahu. Iyo Kristi nurizanandre nangahareo. Huet Simona Petera. Anakandre nangahare velo ngerehe. Ni tsara maami zao ti Jesua nanao ti huek. Hare Simona ane Jona. Fa tsy olombelonga ty nangombara azo izao fa iraiko andagny tsao. Ale mitalily azo raho. Iho re vato Peterao. Ale ambony ze vato zay ty hagnoregnako ty fiangonako. No le tsy haharesy azy ty hery ty faty. Omeko azo ty fihily ty fanjakan'Andre Nagnahary. Ze atsiteo ambony tany etoy, la tsiteke ka ty andagny tsao. Ze balahao ambony tany etoy, ho balahany ka ty andagny tsao. Le ni rarae mafy amizao impiana ere tsy hangombara te io Kristi io. Samba ambara Jesua te hijaly re. Namutotsy amizay le nambara Jesua ty impiana te tsy mahay tsy heo Jerusalema agny re. Ale hijaly mafy na ho avy agny amy ty hanao ty ben tanagna na ho ty ben mpisorogna na ho ty mpahay lily azy. Le ho vonoegny, ie amy ty fahatelo andro e hivagnombelogno. Nalay Petera antolaka amizao re ho kihoe amy tsara natao e. Sondia ama o zay Andrea Tompo. Huare. Tsy hahazo zay. Nitolike ty Jesua, nitrevoky Petera. Bafaroko aty Andre Bolisy. Huare. Fa misaka andalagnahy. Tsy lan'Andre Nagnahary azo zao, fa safirin'olombelogno. Ty soa hatao hangorihagny Jesua. Le ni tsara mipiana ere amizao ty Jesua. Na ho ao. Huare. Ze te hangorikahy. Ko mitary fiaigny. Mitarazoa hazona jaly. Le mananjohy zahy amizay. Fa ze midivy fiaigny ho rereke. Ze tsy mitary fiaigny, na ho ty amako, roho velogno. Toy hatao ty ndaty ino ka ho aza ty mahazo zakila raha, na ho tsy ho lanja. Aino ty hatakalo ndaty ty fiay. Fa to ho avy amy ty asindra vata ty tirin'olombelogno. Mindra amy ty anjely. Le amizay, ty sambe hanolora ty vale nasa. Isa ondaty mifanandrify amy ty niasa. To vata anio, mitalily anareo raho. Fa ty ndaty ila ama areo totoagna. Le sita mahatre tirin'olombelogno avy amy ty fanjaka vaho mate. Toko fahafolo fito amby. Miova vintagny ty Jesua. Ie ni afaky negnandro amizao, nente Jesua ty Petera na Jakoba vao ijoany raha lahi e hitolaka ambony ty vohitsy abobe agny. Le niova amizao ty vinta e miatriky ereo. Nangabasa ty lahara na ho le nanahaky androy, vao nangafotiagny ty sarimbo e le ni hoe zava. Abe impianatsy telo lahi rey amizao na ho tarazambe taolo, le Elia na Mosesy, ni saontsy amy Jesua. Ale ty hoe amizao ty natao Petera amy Jesua. Mba fanjaka Andrea Tompo. Huare. Ty atoy. Anahono hamboatsy lampalampa telo eto raho. Ty raiky ho azo. Ty raiky hoe Mosesy. Vao ty raiky hoe Elia. Mbe agnatete mirehaky eo re, ni avy amizao ze raho nge mazavazay nampigobogny areo, le nisy feo amizao ty lahatao nanao ty hoeky. Itoy ty anako tsy foentroko mampaleo foaha, sanogno areo soa re. Naho fanahare ze feo zay mpianatsy erely ny tafahohoko antany eo fa nilako tahotsy. Namonje ereo amizao ty Jesua, ni dosie e ereo vao nata ty hoeky. Tsangana nareo, hako matahotsy. Ni andra ereo, fetsy nahatry andaty hafa naho tsy Jesua vao. Naho fa nizotso lahatambohitsy amizao ereo, le niraray Jesua impiana ere. Asoa nareo. Huare. Tsy hitalily ndrama ia, ty raha nitrea areo, naho mbetsy mivagnombelogno ty tirin'olombelogno. Le nagnontanay ereo amizao re. Ino ty foto ivolagna ty pahay lily tenao ho avy he ty Elia, aolo ty havia ty Mesia ao. Aza. Huare.
Tule huavi heti Elia andamin raha. Ara talilia kunareu. Fanyave ni uti Elia fili na mwea undatiu na hule na nua Jesutu. Au heni kizau kati tinirumbelung le hampiswangi ya reu. Le ni fantaimpiana ere amizao te joani pampandro tsara eo. Ndati voty tsipela tsy janga Jesua. Naho fanamonjy ndati maro amizao ty Jesua, le intuity ndati nitonga le kaulu eo. Iferinay ngurangandria ze anako zay. Hoa re? Fa voty tsipelatsy. Matetiky re mihotragn'afa, mbory ampurano. Fa nindesiko ampiana ureo avao re, fa tsy nimete ireo. Tarira tsirati, tsy matokana Andrianagnahary. Hoe ty Jesua. Uhatrambianga eo, ty huvako maareo eto. Uhatrambianga, ty hatantezako anareo. Hento atoy izy zao. Le nendahe Jesua amizao kukulampunge naho le nibiunge ni sintaka, ale nindri amizay jangang ia jajay. Namunjy antolaky Jesua impiana ere naho le nanguntane azy nanao ty huwek. Nanginong zahay tsy nahamety azy eo. Tsy ampifatokisaky Andrianagnahary nareo. Hoa re? Tuvata anio, ataliliko anareo, fa naho mananga anaka fatokisana Andrianagnahary, hoe voandraha minjelita anareo, mivulanga mity vuhitsy tite, miungaha lahatsy teo re, naho toe le hiungaka re. Le tsy misy raha tsy uhay areo. Fie ze karazaka kulampung zay yani, tsy afaka avao, naho tsy mikanjana Andrianagnahary, naho tsy mililitsy tegna. Mangombara fangindroe ety Jesua te hijaly. Tamy te ereo ni tety faritany Galilia, naho fa nivorigidigny impiana erei, le nisaontsy amiareo amizao ty Jesua. Hatolotsy ty lombelong ty tilirin'olombelong. Le hovonoy areo. Fihivagnombelong ama ty fahatelo andro. Le samby ni fulapo mafy amizao iareo. Loakazy hoe ty anjomba be n'Andrianagnahary. Naho fa niave Kaperinao ao ty Jesua naho ty mpiana, le intoy amizao ty pitake loakaratsy hoe ty anjomba be n'Andrianagnahary namonjy Petera. Tsy mandoakaratsy avao. Hoe iareo. Impagnana areo uy. Ie mandoa. Hoe ty Petera. Naho fa nizilika andragno ao ty Petera, le Jesua ro nia olo te. Hety vetsevetse Simona. Ie ty ampandoa ty mpanjaka antane toy haga naho karatsy. Tiana avao kety ndati hafa. Anaho fa nanoigny ty Petera te. Ty ndati hafa? Le ty hueke ty natao Jesua. Anaho zay are, afaka tiana. Fa ie Simona hatao areo talitsarandraha. Akire mamitanga angonge, le sukafu ty vava ty fiangazo voaluha. Fa hanjoao, turuturumbola denari, efatsy tiao. Alao leo meu yareu, hulua karatsy huahi na huazo. Toko fahafulu valo amby. Ia ty farati be am ty fananjakana Andrianagnahary. Ie eo amizao ama, namonjy Jesua impiana erei hanguntane azy te ia ty farati be mity fanjakana Andrianagnahary. Kinanji amizao ty anakajaja, le nampihove agn'ivo iareo eo. Tuvata anio, taliliako nareo. Hoa re? Fa nao tsy miova huhue anakajaja nareo, le tsy zilika am ty fanjakana Andrianagnahary ao. Fa ze mga keletegna, manaky ty zazatiagna, ty farati be am ty fanjakana Andrianagnahary ao. Naho misy, mandray anakajaja hoe hitone am ty agnarako, le zaho zay ty raise. Raha raty ty hakeo. Naho ao zay hitaonga, hanao raha mampanakakeo amin'Andrianagnahary. Ndra ty raika avao am ty kelegna mangakimpoa makoretoagna. Ndra kitra androhizagna vato be, fandisana ngambozo e, vao hajogna agnaty riakei. Fehua tsy tane toy, fa mangeheky ty fitaonagna hanao raha mampanakakeo amin'Andrianagnahary. Toy le hisa aza ty ho voataogna, fie ho vui ze hitaogna azy.
Anahutanga oraike are, ndatumbu oraike, timitaungazu, hanakakamina ndenanghare, kichihu, liariu lavitsang. Fandrakita erehe, tukantanga, tukantumbuke, mahazu havelung. Tati huvuririke feye, hurereke andavake tsikeukweuke misi afu tsimete matang. Nao timas uraike timitaungazu, hanakakamina ndenanghare, aputiru, liariu lavitsang. Fandrakita erehe, tuka masu mahazu havelung, tati huvuririk fie hurereke andavaka tsikeukweuke misiafu tsimete matang. Sifuna ndiananghari hisi musu tikang. Asua na reu, simune hivaza zeked. Tuvata aniu, taliliaku na reu fa ti anjelia reu mitsanga lumungandru ngatrehendrai kweu te andangitsau. Fatinia vietir nubelunge hipai ni mutsu. Henti safiri areu nahu, ua sezau misindati mananga angundi zatu. Vahu amutsuanga raiki. Sihenga ambuhisange vauti 77 ambi, le mandehere hipai raike ni mutsui. Aie re trea, atalili kwa na reu fa inge tiluhu hikukua tai 77 ambi sini mutsui. Ara, sinutira areu andangi tsau, hisi mutsu, ndatiraike amokwedereu. Mifanurua timpilungu. Nao disama utirahalahio. Vunzeu re, turuan tulak. Nao mitsanungazu re, fampilungu zai na reu, mirahalahi. Nao timitsanungazu re, indai sundati aivu, rua mantelu, hamita na reu. Fatueti fiatreha undati rue amantelu, te tau vavaulumbelung. Fie, nao mbetsi mitsanunga vau re, ataliliut fiangunang. Nao mbetsi mitsanunga vau re, le anua mbelahi mavu, ampanahafu ndati hafakarazang, nahu pitaka karas. Tuvata aniu, taliliaku na reu, fazefehe areu, ambune tane tui, le vua fehe ka, te andangi tsau. Zehaha areu ambune tane tui, le vua haha ka, te andangi tsau. Miharua kanja nandiananghare. Ambara kona reu ka, fanau misi ndati rue, ama areu, mirai lahatsi ambune tane tui, fahikanja nandiananghare, hangata kandrainu, le humendraiku andangi tsau ya reu zai. Eniu, na misi ndati rue amantelu mivuri amitiangaraku, le angivia reu eurahu. Miefatsi misi fara. Nisitsitse ni harini Jesu eo ti Petera. Inao andria tumpo. Huare? Hantraimpire vao igny raho, te uefa amze raha lahiko ny diso amako. Hantraimpito vao. Izahu, Hue ti Jesu, si manao ama o te hatraimpito, fa hatra impito mpolo impito. Aizao are, te fanjakana renanghare niu, manahaka zo mpanjaka, te handrendreke ti fananga tama timpitaka aze zao. Na fanafuto ti fandrendrehange, ifananga ei, nentenga ma eu, ti lahiraike, nananga etrusa vula bei antampetrisa. Ndatsi nanakanga vahangazi ndati, nao le nandili mpanjaka ite, havili re, miharo ti vale manana, vaho zekila fananga hanga vahang isungui. Leni fuitungaleke aulo amizau impiasai. Mangata kandu he raho rangandria huare. Vale havaha kuyabe ziazu zai. Ni firenenge mpanjakai impiasai. Naho le na pamatsuru ere. Le na fue angi yabe tusa e. Naho le na pandehane amizai. Iye lembetsi ni dehangi impiasai. Salaka eti impiasa raike. Manahakaze. Ananga etrusa anaka drala zatu. Ni vuvua ingi. Trinehu. Ava masika hore. Itusa kwa maangai.
Ni fui tungale ka ulu euka, ndati tui ni halali ama. Mangata kandu hera horangets, ware. Fale hava kiab jazu zai. Fie letsi ni paukere. Fatulindra na pigadra indati. Hatati hangava etrusa yapi. Ni marendiwa mzauti piasa ila nyatak ihui zaui. Na lenandeha na nitsika me panzakaya. Lena pia vien panzakaya ama ange am zaure. Piasa serehengre. Ware. Itrusa kutama wange zau. Lena fue kuang yabi. Na fan halali ama kure. Nanginu yetsinenga wange kaya azui. Na fan halali ama irange ui. Manahaki ni ferenga kwa azui yu. Leni busika mizao impanzakai. Na lena panzilikaze. Ang kagadrang. Harati ang avaha etrusa yabi. Ara. Uhene kizai kati. Hatandrai kwa maareu. Tendangi chau. Nao tsisambe favata. Amatirahallahi areu na reu. Tuko ifafulusi vyambi. Fangariambali. Nao fanitampe tsy fagnanare Jesu ay teteo. Le nisintaha amizao te Galilie. Le nangavelo e Judea agny re. Andafy Jordane. Ndati maro amizao tu nihururuka nanguriki azy. Le nijangane e zenarare. Niharini amizao ze farisiana re zay hanguntane. Hitsuha yereo hevetsazy. Mahazo mangarivali vao ignity lahilahi ndra inong e foto e. Hoe yereo. Atako fa vinak areu amati bukendilau anio. Hoe ti Jesua. Tatamati ni futura o lumbelungeu. Lahi raika na hompela raika vau. Nambuara na ndena ngahar. Aletsi haru chango amati rae na hotirene ti lahi. Fahi haru amati vale. Na ule hunufu tsaraika vau. Yareu nruwe. Aletsi hundati ruwe kaya reu. Fa hunufu tsaraika vau. Ara zena trana ndena ngahare. Si azo tulumbelunga sarahanga. Ananginong imusese. Hoe yareu. Nandili teze hangarivali. Mangumei taratasi fikuhambaliu. Titangingi areu avau aniu. Nanui musese zau. Fatamati valuha e. Sini hue zai. Atovata aniu. Talilia kunareu. Fandraia ia. Mangarivali. Vau mangenga hafa. Le mandika mandre vale. Si andri ani te vale, si umbalala. Ti tsy fanambaliagna zoto. Anao zay ere. Hoe impiana ere. Ti hulili ti lahilahi am ti vali. Ndra kita tsy manambali. Le ti hoe tinato Jesua. Si zehene ndati abe niu. Hazo zu sarako zau. Fa zini menandrenang hari azi avau. Fatue misi ti tsy manambali. Fa manakandra laha tantrondrene ang. Misi ti tsy manambali. Fa nume ondati handra. Fa misi kati tsy manambali. Ama ti zoto e. Ti tali e. Ti fanjakana ndrene hara. Ara mitsakure zao. Ze mahay. Ajaja ni tata Jesua. Nentegami Jesua o mizao zay ajajare zay ho sampeza e fitanga hitata e yareu. Fenendaha impiana ere yareu. Na huniuni eti hoe zao. Le ni vingera e yareu. Adono hihe umbetu. Huare. O jajareu. Kuntampihinga. Fa eti hu yareu ti fanjakana ndrenang hara. Le sambe ni sampeza e fitanga e yareu. Na ho le nangavelo re niunzung. Zalahi pangarivo. Intui amizao ti ndati namunje Jesua hanguntane azy. O pagnanatsy. Huare. Ino ty soa hatako hahazoko ty havelogna tsy tampetampetsy? Ino agnotene oahy ty amati soa ao? Hoe ti Jesua. Raika vao anio ty soa. Anao toe te hazo ty havelogna tsy tampetampetsy re. Ambeno ty lily. Ino iaby eo? Huare. Ay zao are. Hoe ti Jesua. Kuma monundati re. Kumila ty tsy valio. Kumangalatsy. Kumanao vavolombelogna mavanda. Miasia ray, miasia rene.
le teao ty longo o ampanafo ty vatao. Fanambenako aby an'izao, ino ty mbe sisa? Anao to teao ty tsy hanampitsikoagne. Hoy ty Jesua. Akia rehe molia. Avaroto ze kila raha anangao vahozarao ame ze raraky ty vola. Fa hanakajanga ndangy tsao rehe. Ia avy eo amizay, miheregna mbeto rehe, uriho raho. Naho fanirea jalahy ity hoe zao, le ni fulapure, ni muremuretse ni sintaka, fa ni lako loatsy ty fanagna. Ty raha boka fanagna io. Le ty hoe amizao ty nisaontsy Jesua. Tuvata anio, taliliako nareo, fa saratsy hoe ze pagnarivo ty ho avy amy ty fanjakan'Andrianagnahary ao. Enio, ndrambe mora ty ziliha ty bibibe rameva ama tianaka hiripinjaisy, ta ty havia ty pagnarivo amy ty fanjakan'Andrianagnahary ao. Le namjangai mpiana ere, latsan raha. Avao hi avao, Hoe iareo, ty hotoly amizao ao. ni mane Jesua vazoho amizao iareo. Tsy hain'olombelogna atao aza zao, Hoa re, fe tsy misy raha tsy hain'Andrianagnahary. Ty valesoa ze mahafoe fanagna. Aizao are, hoy ty Petera. izahay toa fa nahafoe ze hene raha hangorihagnazo. Le ino ty ho azo ay? Zao ty taleliko anareo, magnorikahy toagna. Hoy ty Jesua. Nao fa avy ty andro, hagnavaozagna ze kile raha. Nao fa miambesatsy amy ty sarira beasigny ty tirin'olombelogna, le hiagaregagna ama eo ka ama ty 16 amby nareo, hizaka ty foko Israely 12 amby. Azy ndaty mafy hoe tanagna, raha lahy, raha vavy, ray, reny, anak, na ho tonda, ama ty agnarako le hahazo ty be henehene vahombe, hahazo ka ty havelogna tsy tampetampetsy. Ara le maro amy ty nivoaloha ty ndraho fara. Maro amy ty nifara ty ndraho voaloha. Toko e faharoapolo. Asa tany mbolo boka ndera tsy mira. Izao ty azo agnoharagna ty fanjakan'Andrianagnahary. Teo ty tompontonda, gn'alegnalegny hipay mpikarama, hiasa ty tany mbolobo. Le letaky fa vola denary raiky isanandro ty ho karama, naho le nampihove antondagny iareo. Mbe niakatsikare, naho tamsivy, naho le zoe ty jalahy tobotoboka antsenay avao tsy miasa. Akiakanareo hore, mantany mboloboko agny, fa homeako karama tavoko ho anareo. Le nandeha iareo. Mbe niakatsikare, tama ty mandia talinjogna, tama 3 naho le mbe heneky teo iavao ka. Le mbe niakatsikare, tama 5 naho le mbe nanjoa jalahy hafa ka. Ino koa re io zigna areo eto avao tsy miasa ao? Tsy nisy nagnaramanay anio hoy areo. Akia ka nareo, hore, mihova antany mboloboko agny. Iny hariva amizao, nirehaka amy ty mpitaka ty fanagna tompo tany mboloboko e. Tokavo hore, pikarama rey, samby omeo ty karama. Afotoro amy niavy fara erey, le faragno amy ty niavy aolo. Le avy amizao ty niavy tamy 50 retoagna, naho le nahazo denary raike isandahy aby. Nafa niavy amizao ty niavy aolo retoagna, le nitama fa hahazo maromaro. Findra denary raika avao ka ty samby niazo iareo. Itakary iareo avao volay, findra nigneogneogne tamy tompotany mboloboko iareo. Aya ho iareo, ty lahy niavy tafara niasa lera raika avao retoane, roa ampiraigna ama ay, demoko ni lotse ty asa le jifognandro. Le ty hoe ty natoy ty raika ame iareo. Ty ay avao ragnetsy ty nahadiso ahy amao. Tsy denary raiky vao ty nifanoantikagna. Indeso ze niazo,
mandenare tsy fotrea masoko eo. Anao zotoko ty magnome azy hoe oka. Hera ndra tsy mahazo manao ze zotoko amy ty fanagnako raho. Ke mialo ndre haya fa nanao hasoa raho. Ara tsy avy azy aza fa ze ni voaloha ndaho fara. Ze ni fara ndaho voaloha. Magnombara fagnitelo ty Jesua te hijaly. Andalagne amizao ty ry Jesua homba Jerusalema eo. Nalay antolaky ny mpiana 12 amby rey, le nisaontsia erika andalagne. Ie zao, hitroatsy mbe Jerusalema eo ty tikagny toy. Hoa re, Aleha atolotsy ho antagna ty benimpisorogny naho ty pahay lily ty tirin'olombelo. Ifanao kidigny yareo, aleha ampamono azy. Atolo yareo ty ndaty karazan-kafa re, ho tsikihy yareo, ho trabotrabohy yareo jera, vaho ho pehy yareo ankazona jaly, ifateza. Le amy ty fahatelo andro ere, ampivagona ndrendragnahare ho velo. Hataka tao tireny Jakoba naho Joany. avy amizao ty reny ho anay Zebedio reo ninday andro zana, i Jakoba naho Joany, namonjy Jesua, niloloka olo eo re naho le nangata Abrahama. Henty le areo toy. Hoe ty Jesua. Ingo, Hoe roa ka embay. ty anako roe lahy reto agny, atubuha akavia o naho akavana o eo, iareo amy ty fanjaka o ao. Hi, Hoe ty Jesua. tsy fanta areo ty raha angataha areo. Tanta areo vao, Hoa re, ty fijaliagna hatrehako. Tante aya vao. hoe yareo. Hoe ty Jesua. toy leho tanta areo aza zay, fa naho ty toboka ankavanako no ankaviako eo, hety, tsy ahe ty manampaky zay. Mbe hoe ze nandaharandraiko azy. Ze te ho be ho ajalahy. Naharei hoe zao yareo 10 lahy ila naho le nibosaka amy yareo ndroe lahy. Nikanjia Jesua ho maeo amizao yareo. Fanta areo, Hoa re, fa ty beo ndaty karazan-kafao, manao tsiky beibei, ze minday lily manindry tindry. Tsy hoe zay tianareo, fa ze te ho be mitaka ho ajalahy areo. Ze te ho lily miambane undevo lahy areo. Fa to hoe zay ty itirin'olombelo, tsy niavy etoy ho tahigny re, fa hitake na ho hafoe ty fiaye ho lolo ty maro. Goa roe lahy ty Jeriko ao. naho fa niavotsy ty ry Jesua tete Jerikao ao, le ndaty maro amizao ty nihororoky nangoriky azy. Ingo amizao ty goa roe lahy mitozoka ng'olondalagna eo. Naho nire yareo te Jesua ante Nazareta, le nitoka yareo. Ora mandia, fuko i Davida, iferna igno zahay. Ndra maro ty nangendaky yareo hitsigna yareo, fietolindra naonjo yareo ty toka yareo. Fuko i Davida, iferna igno zahay ramandia. Nijihetsy amizao ty Jesua, le kinanjy e yareo. Ino nge ty tia areo hataoko amy areo? Mampahatsiavo zahay ramandia. Hoe yareo. Niferenagny Jesua yareo naho le sinavo e ty maso yareo naho le nibeka. Le nifangorikama e yareo. Toko e faharoapolo raiky amby. Niziliky Jerusalema ao ty Jesua. Naho fahonariny Jerusalema ty Jesua naho impiana erei, tandrife Betifage amy ty vohin'olive eo, ni raha amizao ty impiana roe lahy. Le ty hoe ty natao Jesua. Akia nareo ho amy tanagna ra tandrife antikagny roagney, fa hanjo birike miroanaky mirohy nareo. Hahao areo le roahombeto. Naho misy magnontany anareo, le anoti hoe te misy ilay Andrian-tompo azy. Fa mbe hahere e tsy ela avao. Ty foto izao hilefea ty tsara ty mpitoky manao ty hoeky. Talilio ia jajampelay sionay. Inge hirikinge ty panjakao. Tsy miroharoha mbalalagna. Mitongoa biriky. Ana ty biriky empinday entagna. Le nandeha amizao impiana erei nanendreky ty raha navolily Jesua. Le nente yereo biriky erene mianakei. Le nasampe yereo e aby ty lamba yereo naho le nitongo e ty Jesua.
Le maro amizao ty ndaty namelatsy ty lamba embey lalagnay. Tia itila erankatay legny ty nifombey olon-dalagnay. Samby nagnandriagna amizao ndra ty nia olo azy, ndra ty nanonjohy azy nanao ty hoeky. Andria ty foky Davida. Soava ty avy amy ty tahinan'Andrianagnahary. Andria ty andindimonegnagny. Naho fa nizilike Jerusalema ao mizao ty Jesoa, le samby niendraky ty ndaty tanagna iny tsy korea nanao ty hoeky. Ia zao igny eo. I Jesoa ampitoky ty Nazarety boky Galilea agny. Hoekay nda ty maro iny fanao toy ty ivoka. Rino ai Jesoa ty mpivarotsy agnanjomba ben'Andrianagnahary ao. Ieny avy ao amizay, le nizilika agnanjomba ben'Andrianagnahary ao ty Jesoa, naho le rinoa droa ty mpivarotsy naho ty mpivilita ao. Le natsiongatsionga ty lataba impanakalovola naho fitoboha mpivarotsy voromahilala. Le ty hoeky ty nitsara amiareo. Voasoratsy te hatao tragno fikanjiagnan'Andrianagnahary ty tragnoko. Inareo ndra nanao azy lakato fetahankizo. Nisika ty goa naho ty kumpimba namonjy azy agnanjomba ben'Andrianagnahary ao naho le samby nijanga aby. Le niay ty heloky ty beny mpisoronga naho ty mpahay lily naho nahatrea ty raha mahalatsa natao naho naharey ty ajaja nikoraka agnanjomba ben'Andrianagnahary ao nanao ty hoeky. Andria ty foky Davida. Rey uvao. Hoe iareo tama. Uraha rehafiereo zao. Toereko soa. Hoe ty Jesoa. Ataoko toe vinaky areo igny isuratsy manao ty hoekey. Laha o teho boaka ambava ty anakajaja naho ty ajajamena ty hahazoa o laza. Le nengay Jesoa eo iareo, niakatsy tanagna ey re hirotsa Betania. Foro toto ty aviavy nafay Jesoa. Anangalengalegny ty Jesoa te boka Betania hiregna Jerusalema naho le ni mosare re. Nahavazoho aviavy agn'olon-dalagna eo re naho le nitsile, fe iera ave mamorogoko avao ty nizoe eo. Zafe zanaky tsy hamoakare. Hoe re, nindry amiigny le ni forototo iaviavy. Naho fa nahatre igny mpiana ere le ni daba naho le nanao ty hoe. Oakory vao, le nanao hatsela igny ty ni hamay aviavy io. Tuvata anio, ataliliko anareo. Hoe ty Jesoa. Fa naho matoky n'Andrianagnahary tsy mivasavasa nareo. Tsy vaho ty nataoko amy aviaviro tsy ho hay areo. Fa ndra ty vohitsy ty, no hata areo ty hoe, miongaha re, midebonga andriakagna. Le toe ho le hueo zay. Aze kila raha angataha areo, feno fatokisan'Andrianagnahary, le ho azo areo iaby. Ia nangomay lily Jesoa ao. Niheo agnanjomba ben'Andrianagnahary ao ty Jesoa, le nagnanatsy. Naname azy amizao ty beno mpisorongna naho ty ben tanagna hagnontany azy. Lily boaka maia? Hoe iareo. Anoa hoe io? Ke ia ty nangory azo hanao hoe io? Agnontaniako heka anareo. Hoe ty Jesoa. Le toigno areo he raho, vao zay ambarako anareo ty nangory hanao izao. Boakay avigny ty fampandro natao ijoany, boaka andagnitsao vao, ke laha taman'olombelogno. Le nisafiry amizao iareo. Naho ataontika boaka andagnitsao, hagnontenea etika te inonga tsy niantofa areo azy eo. Fa ie naho ataontika nga laha taman'olombelogno kama, manahira ty ndaty marotoampa, miantoky iareo te mpitoky vata ety ijoany. Le ty hoe amizay ty natoy iareo Jesoa. Tsy fanta ai. Ai zaho ka are? Hoe ty Jesoa. Tsy rehaky te ia ty nangory ahy hanao izao. Fagnoharagna miomba ty anaky roe lahy. Ihambarao areo ahy. Hoe ty Jesoa. Ty vetsevetsy areo. Teo ty ndaty nananganaky roe lahy. Vinonjy izoky nana e. O anak hore. Akia hiasantane mbalubukanga re te anito. Chiwanga ra hore. Ire ni aveo ama dana nengendre na ole nandeha vau. Vinonjy e kai zanana e na lembereha e avau ka tinampuli. Aba hore. Finra chi nandeha re.
Aia amiareo rolahi are, tinanau ti zotondray areo. Izuke ei. Hoe iareo. Tuvata anio, paliliako nareo. Hoe ti Jesua. Hiaulo anareo am ti fanjakan'Andrianagnahary ao ti pitaka karatse na ho ti ampela tsy miriragna. Fa toy ni avy ti Joany, nanoro ti marigna, tsy nipauha areo. Fa ti pitaka karatse na ho ti ampela tsy miriragna ro ni antoka azy. Ndra ile nahatrea ti natao iareo nareo, lembe tsy nanengagna avao mba ho nantofa areo azy. Fagnoharagna amy mpamboly voaloboky tserehigny. Sanongo areo ka ti fagnoharagna raike toy. Teo ti ndaty, nanantana, namboly voaloboka, le ni fahera, ni halia e lavake fa meha mboaloboka, le namboara e tragno abo fiambena. Nahufa ama ti pamboly voaloboka amizao, nahole nitaveagna re antane lavitsagna. I ni avy ti ni hamase voalobokay, nangiraka jalahy re halaka ti anjara ame voalobokay. Ndra ni vovoe mpamboly rey iraka rey, le trinabotrabo iareo ti raike, vinony iareo ti raike, vinotra iareo tontavato ti fahatelo iareo. Lembe nangiraka jalahy maro te ame taului re, fi lembe natao iareo taului avao ka, ti natao iareo iraka rey. I re ni fara ama ni raha agny ana fa inao hoa re hiheve iareo. Aino ngaya fa na fantalake mpamboly rey re, le ti hue ti ni kominte iareo. Inti impandovay. Andaho vuno entikang, ivaringo luvao amantikang. Ni vuvo iareo am ti hue zao re, na sio tsu iareo mbala fentondeo, le vinono iareo. Anao favi are I tumpu tane mboalobokay, hatao akory ti mpamboly retoagna. Na hoavy re, Hoe iareo. hatao e vunorati pamboly tserehegny rey. Le hahofa maondati hafaka hazoa ety anjara e naho fa sambo aloboka. Ataoko toe fa vinaka areo igny, Hoe ti Jesua. Isoratse manao ti huekei, ti vaty na rety mpamboa tragno, nanjary zorombato. Raha natao iandrian-tompo zao, naho le ilatsantikagna. Tu vata anio, paliliako nareo, Hoe ti Jesua. hafahagna ama areo ti fanjakan'Andrianagnahary, le homegnindaty karazan-kafa hampamoa azy. Hangomokomoky ze tonta ambony ze vato zay naho ze tontae ka hangimokimoka. Naho naharey fagnoharagna ti beno mpisorogna naho ti farisiana le napota te iareo vandrivandria eo. Te honi tsepakazy amizao iareo, fe evaho nataho tsy ndati maro ni antoka te mpitoky reke. Toko 22 amby. Fagnoharagna miomba ingavaly. Lembe nanao fagnoharagna miareo indraiky ka ti Jesua. Ti fanjakan'Andrianagnahary, Hoa re. manahaky zompanjaka nangombara ondaty fa hanao fihinam-be amatingavaly ti ana izao. Ni raha ti ndevo, hitalily ti nambaragna, file tsy nisy ni paoky iareo. Nangiraky ndevo indraiky ka re, le namepetse te, hehaky re, ao ti mahakama, mati vusy samantamanagna vondraky raho, fa vongo ao iaby, miavia amy ti fihinanam-be nareo. File tsy nandrea iareo fo, tila endrany tily tonda, tila endra namonje varotsy, tila aza, le ndra ni tsepaky iraky rey, ni jera iareo, namono iareo. Vignitsy amizao impanjakay, naho le nangiraky maramila, hamono ti ndaty raty retoagna, naho le hangoro ti tanà iareo. Le ti hoe amizay ti natao amendevo erey. Fahirorotsy toy ti fikama, fie ti nambaragna rotsy fagneva. Akia nareo, mihova amy ti fotoantany, le koho atoy iaby ze tendrika nareo. Le nandeha amy ti hoe zao indevo rey,
na monja ze kilalalang, na muri ze nitende kiareo, ndra soa ndra raty, na ole nitinitsy itrango na nuang fihinambei. Avy amizao impanjakay, handrendraky tindaty mihinangao. Na ho heo tindaty raike, tsy minday ty akanjo fientigny, mamonjy zengavao. Uvao ragnatsy fore ama, akory nahazoa ny zilikato te ihe tsy ninday ty akanjo fientigny mamonjy zengavao? Tsinko endaty. Nangiraky salaba amizao impanjakay. Akaro antanagny, hoare tindaty tiang. Rohizo tumbuky, rohizo tagna. Ento agniengang. Fa agny ty hisy tagny na honife mikodritsa. Tuile tu aza te maro ty sambe nambaragny fievitsy avao ty jobognagne. Loakaratsy hoe ty mpanjaka be Sezara. Nifangitakitaka amizao ifarisianay hamandriky Jesua mity tsara. Le nangiraky ty mpianay ereo amizao ereo hindry amy ty ndaty mpiomba Herodam-panjaka hirehakama. O mpagnanatsy, hoe ereo, fanta ainy heo fa dorehaky na ho toe magnanatsy ty lalagna toron'Andrianahary, tsy magnente te ia amy te ia, fe tsy mifily volo-ndaty heo. Aizao are, ambarao anay, azo atao vao ke tsy azo atao, ty mandoa karatsy hoe ty mpanjakabe Sezara. ale napote Jesua ty tseredraty ereo. Piso magnajahoho. Hoare, Tiae tsy ho areo hevetsah io. Hitondra areo vola vi, fa loa karatsy atoy he raho. le naboa ereo ze denary raiky zay. Sary ia ty eitiang. Aniakaty agnarang eitiang. Hoare, Sezara. hoe ereo. Anaho zay are, Hoe ty Jesua, aloao hoe Sezara zay Sezara. Onendrenanghara zay nandrenanghara. le nanjagna ateo ereo, nibiogny nandeha. Ty fivanonako velogno. Niavy te ndraiky ty Sadosiana, ndaty mandietsy te mbe hivagnombelogny ty fanivilasy, le nagnontany Jesua. Inao he mpagnanatsy. I Mosesy zao nanao ty hoeky. Naho misy ndaty maty tsy niteraky, de ty raha laha ero hanjiliky ramavoigney hanagna ny motro itiry. Ata maay agny, nisy ndaty firahalahia fito lahy. Nangalabaly ty zoke, naho le ni mate tsy niteraky. Le ninga ty valy eta amy ty zay. Nanao izay ty nanonjohy azy. Le mbe izay ka ty fahatelo, hatra amy ty fahafito. Ia ankaela ama ni mate kay amy telay. Naho fa amze fivagnonako velogno zao are, ia ty ho tompombaly. Fa toe fa samby ni valy ampelay aby areo fito lahy. Talo anareo zao, Hoe ty Jesua, fa morogna ty soratsy masigny, nao ty herin'Andrianahary. Fa naho fa hivagnombelogny ty nivilasy, tsy misy magnenga valy, nao hengaindahy zao ka. Fa hanahaky ty anjely andagny tsao iareo. Fa ty amatity hoe hivagnombelogny, to tsy vinaky areo vao itsinara'Andrianahary amy areo manao ty hoekey. Zaho ty Andrianahary Abrahama, Andrianahary Isaka, Andrianahary Jakoba. Atsy Andrianahary ty maty zany re, fa ety velogny. le latsa amizao inda ty maro iny nahare ty fagnanara. Ty voaloha ty lily. Naho fa nire ty farisiana te nireky Jesua i Sadosiana rey, le nifamory ereo, le ty raiky amia reo mpahay lily zay, ty nagnontany Jesua hamandriky azy. O mpagnanatsy, Hoare, ino ty voaloha ama ty lily aby? Ie zao, hoe ty Jesua, ty voaloha le izao. Te ao ty Andrian-tompo Andrianahary eo, andreo fo vata, ampahaveo ampia eo vata, vetsevetseo lomognandro. Zay ty zoko naho ty voaloha ty lily. Ty faharoa, le mbe manahaky azy avao ka. Te ao ty longo ampanafo ty vatao. O lily roa reo, ty foto ty lily n'Andrianahary ni me Mosesy naho ty raha sinora ty mpitoky aby.
Fuku Davida vao ty Kristi. Naho fa nivory eo ty farisiany le nagnontonay Jesoa natao ety hoeky. Henty safiry areo miomba i Kristi. Fuku ia zizay. Davida. Hoe iareo. Avao akory avao anoy Davida ragnandria azy tamate ni bisibisoa ty fagnagnandrenanahary eo. Ni saonsy tamindragnandria panjaka ko ty andriana tompo te tobohan kavanako etoandre. Handigne ty hanoako ty fahavalo ho fandian tombo. Naho i ere atao Davida ragnandria panjaka, ino ty hahafoko azy? Le tsy nisy ndra raiky nahatoigny azy. Namoto tsami igny le lia tsy nisy nahavany nagnontany raha Jesoa ka. Toko 23 amby. Inje Jesoa ty mpahay lily naho ty farisiany. Aleni tsara tamindati maro inaho himpiana ere amizao ty Jesoa. Lifotsy amy ty fitsakoriagna ty lily ni me Mosese ty mpahay lily naho ty farisiany. Aleo riho areo no anu areo avao za kila raha vulangi areo ama areo. Fie kumitsikumbe ty atao areo. Fa areo manjaka andreha avao fa tsy manao. Fehe areo anio ty enta mavesatsy atao areo antsoro undati ei. Fie areo nda tena kinki areo tsy apao areo asa. Ipaya areo tsiriri aby ze hene raha atao areo. Izay anio ty foto ty itundray areo vunga misy suratsy masigny bevelatsy naho anu areo lava ty morontombona kanjo areo. Te areo ty miaitsaitsy amy ty toeragna piasiagna amze langunagna. Ty mitsotsefotsy amy ty fitobohagna voaloha agnanjomba nandrenagnahary ao. Tsy mahay avao areo naho fasalamaigny ankianjay. Atao ty hoeke rabi. Ako mitsikumbi areo nareo. Kumety hatao rabi nareo. Faraika avao ty mpagnanatsa nareo. Samampiralahy aby nareo. Kumisy ndati atao areo rae ty ambony tany etoy. Faraika avao ty ray areo le ty ray andagnitsao. Kumisy ndati atao areo panoro hilala nareo naho tsy le Kristi redy avao. Ze teo be ma areo anio wajalahi areo fa ze miroharoha hambanegny. Ze miambane ama undati honjonegny. Fehuas ty mpahay lily naho ty farisiany. Fehuas nareo mpahay lily naho farisiany panao piso magnajaho. Fa arindri areo tsy ziliha undati ty lalagny mbama ty fanjakan'andrenagnahary eo. Inareo tsy miziliky. Izy te hiziliky ama ibagna areo. Fehuas nareo mpahay lily naho ty farisiany panao piso magnajaho. Fa kimikumuha areo tavagnay ty vantotsy. Fa sara misafiry elabe amin'andrenagnahary nareo. Aleho mafy vata aty hanuagna nareo. Fehuas nareo mpahay lily naho farisiany panao piso magnajaho. Fa manitsy tane mitetiriaky nareo. Soa ty mahazo ndati raike hanguriky ty lilindraza areo. Aire mahazo nareo ama ampanjari areo fangeva ty afobe indroe mandako anareo. Fehuatsy nareo fa tinao mpitarike rundragoa. Inao hoe nareo tsy mahavoa ty mifanta amy ty anjomba ben'andrenagnahary. Fa ty mifanta amy ty volamena amy ty anjomba ben'andrenagnahary ao ro mahavoa. Gege na goa nareo zao. Ty aya ty ambone. Ty volamena vao ke ty anjomba ben'andrenagnahary mampagnankasiny ty volamena. Inao koa hoe nareo tsy mahavoa ty mifanta amy ty vato fanoantsorogno. Fa ty mifanta amy ty raha atao sorogno ambone ty vato fanoantsorogno ero mahavoa. Goa vata anareo ty aya hao ty ambone. Ty raha atao sorogno avao ke ty vato fanoantsorogno mahamasiny ty raha atao sorogno. Aty mifanta amy ty vato fanoantsorogno le mifanta ama eka naho amy ze raha
ambony iaby. Ze mifantama ty anjomba ben'Andriagnahary, mifantama naho amy ty miambesatsa ao ka. Ty mifantama ty lagnitsy, le mifantama naho amy ty miambesatsa ma ka. Feoatsy nareo mpahay lily, naho farisiany mpanao piso magnajaho. Fa aroro areo amin'Andriagnahary ty ampahafolo ty anakatraka, manahaky ty kinimalao, ty tamotamo, naho ty sakaviro. Ire ty raha bay amy ty lily, manahaky ty manao raha vantagna, ty miheveondate, naho ty matoky n'Andriagnahary ama tsy mane areo. Ty fara aretoy aza, ty soa himane areo, ndra ie tsy hienga, ty ila areroy. Goa mitariky ondate ragnanareo. Tianakamoka gn'ampurano, hinomegny aike areo, ire ty bibibe rameva ma agedra areo. Feoatsy nareo mpahay lily, naho farisiany mpanao piso magnajaho. Fa liove areo ty voho ty finga, naho ty kope. Mone zao ty ampu ao feno ty halatsy naho ty fiteamena areo. Farisiany goa, liovo ty ampu ty finga, naho ty kope ao, le halio ka ty voho. Feoatsy nareo mpahay lily, naho farisiany mpanao piso magnajaho. Fa hoe kibory milalotsy foty nareo. Mirindre alafiato, fie feno taulandolo, naho raha raty ty ampu ao. Amanao zay ka inareo, misy ndaty soa, mone zao piso magnajaho heko. Feno tsereke naho fandikandily ty ampiay areo ao. Feoatsy nareo mpahay lily naho farisiany mpanao piso magnajaho. Fa agnoregna areo aloalo ty pitoky, hamine areo ty lona ty ndaty nisoa. Le ty hoe ty votsabola areo. Naho nizahay ty teo tama ty andro ty raza ay, tsy ho nihary kominty amy areo, ho namono ty pitoky. Ale mitsanga hanesaka ty vata areo avao nareo, ty foko ty mpamono pitoky nareo. Ale nareo zao, ty hangindra ty nataondroaza areo. Ty usazy ty mpahay lily naho ty farisiany. Mereng, foko ibajing. Aya ty votsoro areo tsy tenue ty antarafo. Amanao zao vingi, hangirahako pitoky, mailala nao mpahay lily nareo. Fie vonue areo, nao leope areo ankazona jali tila. Tila hukabukabuhe areo jera ampuan zumana n'Andriagnahary ao, ho hinjafy areo isan tanagna. Alehandrana kama areo ty liu ty ndaty nisoa, miuri kama ty tane toy. Namutu sa ti liu Iabela nisoa hatra mti Zakaria, ane Barakia. Vinunu tampangivua ti vatu, fanuan surung nahu ti tueranga masingeo. Tu vata aniu, talilia kunareu, fa hutahe nga mankakeo, hampamuye ti tarana kahinane tu izau. Inje Jesua ti undati yo Jerusalema. Ni fungainga mizau ti Jesua nanau ti huek. Uri te Jerusalema. Le nareo range ti namunu ti pituki nahu nanunta vatu zenirahinga amareo etu. Impire zay ti nipayako hamure nareo mirufuku. Manahaki ti amuria wakuhu ti ana ambanela au. Fie sinipauke nareo. Ara hingange hitiria tsingivi ti tana areo tui. Tu vata aniu, talilia ku nareo fa lilia ti hatriahika nareo. Hara ti anu areo ti hueke, suava ti avya mitahina yandrian tumpu. Tuko ifaropule fatsambi. Tarung. Niakatsy laha tagnanjomba be n'Andriagnahary ao amizao ty Jesua naho le nagnavelo. Le avy amizao impiana erei hampivazoho aze ty hafanjaka ao anjomba be n'Andriagnahary eo. Tre areho io. Hoe ty Jesua. Tu vata aniu, taliliako nareo fa tsy hisy vato ifanongoa teo. Fa havita-vita iaby.
Anitoby amy voin'olive eo iereo na ho le avy amizao impiana ere hagnontany azy antolaka. Ambarao anay, Hoe iareo, teo mbia ty boha izao, te ino ty famantara ty fiavy na ho ty farandro. Hamotora ty loza. ale nisaontsy amizao ty Jesoa. Asoa nareo, Hoa re, tsy ho azo fagnahiagny. Ho maro anio ty ho avy hieva ty agnarako, samby hivolany te zaho Kristy io, na le ho maro ty ho voafitaka. Le haharay nareo te misy aly na ho laholahonaly. Fieko mioremegny nareo, fa raha toy ho avy zay. Fie mbe tsy zay any ty fara to le higaraby gn'aly aza, ty samby karaza ondaty, na ty samby fanjakagna. Hisika rebey amy ty tany maro ty amizay. Hiozongozogny ty tany. Aleo famotora ty raram-pitsongo aby zao. Ale hatolotsy hatao sarareraky na ho vonoegny nareo. Le ho heze vintagna era ty tany toy nareo na ho ty agnarako avao. Amazandro zay, ho maro ty hipotaka n'Andrianagnahary. Le hifandraty na ho hifandrafy ty ondaty. Hiboaka ze mpieva ho mpitoky zay, na ho le maro ty ho voafita. Na ho fa mitombo ho izao ty raty, le hikepapitea ty ndaty maro. Fa ize tratsampara ero ho votsotse. Ho tsay izy gn'era ty tany toy iaby he, ty talily soa, miomba ty fanjakan'Andrianagnahary toy. Soa te samby haharay iaby, ty ondaty hafa karazana, zay va ho avy ty fara. Ty raha hazo Jerusalema. No fatreareo, miheo amy ty tsimpisy azy, ty mpagnohodozo tsy tama ty tany toy ndraiky, tsy nare Daniela mpitoky, amandinea soa ze maharay zao. Ze Judeagna, milay sambohitsagna. Ze mitofa ambony tafotragno, ko mizotso halaky raha antragno ao. Ze miasa antondagna, ko mibaliky antanagna agny halaky lamba. Ho loza ty hahazo ty mivesatse naho ty mitaia amizay andro say. Amy halalia amin'Andrianagnahary mafy nareo, tsy heve zao asotry saneriky naho andro sabata. Fa amizay andro zay, zoso zay hasahiram-be zay. Hasahiragna mbe lia ho nisy laha tama ty namboara n'Andrianagnahary kila raha, le tsy hisy ka ty afara zay agny. Na tsy nifohezan'Andrianagnahary aza zay andro zay, le tsy ho nisy fiaigny ho niviogna. Fi ao ty ndaty jinobin'Andrianagnahary na ho iro namoheza aza. Aie zao, na ho taliliagna nareo te inty Kristy, indroy Kristy, ko miantoky nareo. Ho maro aneo ty hieva ho Kristy, na ho ty hieva ho pitoky, hanao raha idabagna, na ho ilatsagna, hamitaha endaty, ndra ty jinobin'Andrianagnahary aza na ho mete anaharay nareo zay. Ty ho fiavy tirin'olombelo. Anao taliliagna nareo te agny ty Kristy, amontognagna, ko miheo agny nareo. Te mietaky atiagna re, ko miantoky nareo. Fa hoe hela tsy mimilitse, boka ty gnanagnagna, mitsoka handrefagnagna ty ho fiavy itirin'olombelo. Ama ze misy raha mate anio, ty tontona ty vorogna pihinan-draha mate, aire le vaho tampetsy ze hobahoba zay, mindry amizay hihamaigny andro i, ho lompy volagnay, hihintsagny laha tandagnitsay ovasiagnao, vaho hiozongozogny ty hery ty lagnitsy. Le hiboaka andagnitsay, ty famantara itirin'olombelo. Ale sambe hitoretoreo ty tagny kila karaza ondaty ambony tany. Nao le sambe hahafohy itirin'olombelogny, hirika amporahogny boaka andagnitsay areo, inday hery na ho asigny. Le hiraha ety anjely, hitioky bingo be i, laha tamy ty fara lagnitsay agny,
toka amy ty raiky. Hamory ty jinoboe laha tamy ty zorontany valo. Alao hohasy ho aviavy io. Alao hohasy ho aviavy io. No fa mitaroky ty rae, miboadrave andre, le apotareo te ho avy zay ty lohataogna. Ara manao zay kai nareo. Na fa miboaky iaby ty hoy zao, le fantaro areo fa marine zay ty tirin'olombelogna fa andala antragno areo eo. Tovata anio, taliliako nareo, fa mbe tsy holany ty taranaky toy te fa hiboaky zao. Holevogno taneo na holagnitseo, fa ty tsarako tsy mbiankolevogno. Miambena fa tsy fantatsy ty havetirin'olombelogno. Fie tsy hisy hafantatsy ty andro na ho ty sa hiavetirin'olombelogno. Ndra anjely andagnitsagna, ndra ty anaky, na tsy le ty rae irery avao. Hoheneky ty tamy ty andro i Noe, ty hiboaka amy ty andro i tirin'olombelogno. Fa tamy ty andro ni aolo ty safodrano, nihinan-kanagny naho ninontoaka ty ondaty, nangenga valy, nenga indahy, hatra ty andro nizilihe Noe amposambo fiarao. Tsy nisy nivetsevetsy ty nifihoho safodrano nanjamagny areo i. Aleo heneky zao ka ty ho fiavy tirin'olombelogno. Anao misy ndaty roe lahy ty antonday, ty raiky halagny, ty raiky hengagna. Nao misy ampele roe vave, mandisa gn'andeogna eo, ty raiky halagny, ty raiky hapoka. Amiambena arenareo, fa tsy fantareo ty andro hiaviendry an-tompo. Toa akory hao, nao ni fanta ty tompo tragno anio ty lera hiavia ty mpangalatsy amy ty halegne, le toe ho niambigny re, tsy ho nimee, ho foiegny tragno ei. Ara miambena nareo, fa ama ty lera tsy vetsevetse areo, ty hifoneha itirin'olombelogno. Fagnoharagna amy ty mpitaky tragno. Iao ty mpitaky tragno, azo atokisagna naho mahihitsy, ohiza ty mpampiasa azy, hagnoloholo ty mpiasa. Ampitaky tsy hanagny areo, agnandro. Hohoaha zay mpitaky tragno zay, naho zoe mpampiasa azy mifanehaky ty asa. Tovata anio, taliliako nareo, fa le horiza hitaka ty fanagna iaby re. Fina ho raty re, le hivetsivetsy antroka te horogny mpampiasa ahy zay. Le hanao sarareraky ty mpiasa ila ere, hitolom-pihinagna naho finontoaka avao, haloesy ty mamolava. Le hifoneka amy ty andro tsy vetsevetse, naho ty lera tsy fanta ay mpampiasa azy. Le osoire ere, hatrao amy ty mpanao piso magnajahoho, ao ty hisy tagny naho nifa mikodritsy. Toko 25 amby. Fagnoharagna miomba ty ajajampela 10 vavy. Azo agnoharagna ty fanjakana Nanagnahary ka, ty natao ty ajajampela 10 vavy, nanalaka ampangenga avao ninday jiro zao. Ty lime amy areo minenegny, ty lime mahihitsy. Aty minenegny retoy are, ninday jiro, fi tsy nivaty solike fandrehetan jiro. I mahihitsy rero, ninday jiro, no nivaty solike andraha. Ndra nirogny mpangenga avao ui, naho le nikonkogny areo, le nipoka ty roro. Ie vaky miraligna amizao ama, nisy toka nagneno tsatsaka. Inty mpangenga avao hiriky, miakara nareo hanalaka azy. Samby nifoha niraodraoke ijajampelare hangalankagny jiro iareo i. Eo amizay minenegny re vaho nirehaka amy mahihitsy re. Ume soliky zaharigea fa lamposy ty jiro ay. Toe ho ampy ho antika vo ty toy. Ndakitra enareo mandeha amy ty mpivarotsy agny hivily ho anareo. Le nibiogny areo hivily. Le nigodagna eo amizao i mpangenga avao i, azy fa nivogno ero niharo fizily kama
ampuitrango fanuampihinambe iao, na le nagabeng lalangay. Ie ne la elanga ma avy amizao jajampela ila ere. Rangandria huya reo, sukafu zahay. Fie tihue ti hatui iya reo. Ambara kumare nga maareo fale murungahe vata ena reo. Ara miambena lumungandro na reo. Hueti Jesua. Fatsifanta reo ndrati andro, ndrati lera hia vieti fanjakanandri nang hara. Fanguharanga miumba bulukumbulamena. Eni waza. Hueti Jesua. Manaka zundati nandeha lavits. Namuri timpiasa enahu nienga tifananga amia reo zao ka tifanjakanandri nang hara. Tiraiki ninga evulamena buluku elime. Tiraiki rue. Vao tifatelu raiki. Sambe mfanandrife ama tifahaya reo yabe. Linandeha mzaure. Vao nahazu ya zeti tinulu tselime tui. Lena pitumbuaz. No lena hazu buluku elime hafaka. Nana huizai ka titinulu tserue tui. No lena hazu rue hafaka. Fatirai ki tinulu tserai ka vao tuiru. Ndani hali lavak. No lena leve ai vulamene pampiasa zei. Ie ankaele angama ni bale kim pampiasai. No le na mulili fananga enenga etama mpiasa rei. Nimbewi raike tinulu tselime. Nindai tumbumbara tuse buluku lime ka. Buluku lime rangandria hore tinenga oamaku. No le na hazoku buluku lime hafaka. Ye zai piasa sua na wazo atukisang hui mpampiasa ze. Ni azo tukisang tamatiraha kedekederehe. Na le hatau kumpitake tibei. Aviere hifale miharo amati pampiasazo. Nimbeu kai raike ninga erue. Buluku erue rangandria hore tinenga oamaku. Intuikati buluku erue niazu kwa ama. Iye zai piasa sua na wazo atukisang hui pampiasa ze. Na hani take tirake dekedere na le hatau kumpitake tibei. Aviere hifale miharo amati pampiasazo. Ire ni fara ama nimbeu kai lahi tinulu buluku eraikei. Fanto ko ni horangandria hore fandati te amena manifti chitinungiu mandrauke tichinataniu. Natao serahu na ule na leve ko amputane vulamena ui. Aingu ifananga ui. Piasa chivente na votu hui mpampiasaze. Tui fanta oro te manifti chitinungiku. Mandrauke tichinataniku. Nanginu no natere o mati bankangi fananga kui. Hunanzoa kwazi miharuti nitumbua. Ala vulamena maei. Umeuti lahi manange furtiang. Fazimananga ni uru umenge hananga emaru. Zichimananga hagirung da zekedi nananga. Ati piasa chivaratiang. Akaro lafang. Asiurang ingang. Fa angati hisitangi na onife mikudich. Zaka binandria nang hare fara. Amati farandru, wave titirinulumbelung. Hanga basa, rundrunga ti anjeli yabe. Na hule hiambesase, amati sezi mampanjakaze re. Hivuri miatlikaze amizao za kila karaza ondati. Na hule havakavaha etulumbelung. Manaka ti atauti piarakandru manangavak tiuse na tiangundri. Tiangundri, hatau ang kavana. Tiuse, hatau ang kavia. Le tsara mitang kavana au amizao panjakai. Avia na reo, riniswain raiku, handuva ti fanjakange, vuavuatse huana reo, hatra ti nambuara ang kilara. Fanikerera, nimea areo hanen. Narandranu, nimea areo ranu. Nyambahini, nazili areo antrangu. Sitandamba, sinafu areu. Narare, tinili areu. Nigadra, nente areu maso. Lehanuing amzao ti dati suare tuanga.
inao herang'andria. Umbiang ni tendreha ayazu, imusareng nahu ni me ay mahakamau. Ni talingereng nahu ni me ay ranu. Ni ambahini nahu natao ay nganzumba. Si tansarimbu nahu sinafu ay. Narare nahu ni gadra nahu tinili ayu. Le tihuiti hatui panjaka yareu. Tu vata aniu talilia kuna reu. Fa isa tena nao izai ama timavu lungu kuretuang na reu. Tama kutina no arewas. Nitulik ti bangka viewa mzai kare. Nao le tihuiti ni tsara. Suika angina reu. Behakeu. Mila virah. Mihutraha mtiafu bei. Simana kimatezang. Vo se hui yandra bulisi. Miharu tifehe ang. Fatue ni karera. Na huit sini lenseng areu haneng. Naranran sini lenseng areu ran. Nyambahini sina zili areu antrang. Si tandamba si sinafu areu. Narar na hunigada si tinili areu. Lehangung tana retuang hanoti hueke. Inao herang andria. Umbiange vingiti itendre ayazu ni musarenge. Ni talingerenge. Nyambahini. Si tansarimbu, narara na hunigadra vahu sinipaho ai. Tuvata ani utalilia kuna reu harefa, isa te sinanau izai, ama ti mavu lungu kuretuang na reu, sinanau izai tama kukwa. Le sambe hamunzi titula amizau ya reu, tini cereheng retuanga, hamunzi fijaliang sitampetampets. Fatini suafangahe, hamunzi havelunsua sitampetampets. Tuko faropule ne ngambi. Kominte hamunuang Jesua. Nao fanivite Jesua bit tsara ehuizau. Le nitalilimpiana erere. Tue fanta areu. Huare. Faruando tsise lehu avi ti fete pask. Alehu tsipahenge ti rinulumbeleng fa hupehenge am ti hasuna jale. Ale ni famuri am ti lampat ni pisurumbei kaya fa umizau are ti benu pisurunga na ti bentanang. Ni fangitek-itek hitsepa kampita ki Jesua fa huvunueng. Faye nao? Hue yereu. Tsi hatao matifete tsi mune hitsiburendati. Fana vulnasuli ki Jesua te Betaniau. Naho faniambahini am simuna ni vote angamay te taulo Betaniau ti Jesua. Ni avy amizao ti ampela. Ni ndai siniharanga fenu sulimangi tsi sarubili. Le na ili am ti ambune Jesua naho fanahavita fikamare. Naho nahatrea ingi mpiana erei le ni busek. Fijuandraha kuri tu yu. Hue yereu. Naho na vili zao ingi, leo nahazoa mvula bei. Leo ni mengi ti mahatra ti vili. Uni Jesua ti hue zao. Ti aya iluha areo tinga keu. Hue ti Jesua. Asa sua niu na tau e amaku. Zu mahatra zao, tue hisi lumungandru ama areo eu. Fizaho, Suama arewetu inainai. Tinangilinga au sulimangi tseo ama ti vataku. Ufiumana ama ti levenga ngah. Tu vata aniu talilia kuna reu. Fama zekila tane angumbaranga ti talili suatui. Lehua zoreha kaka tirana tau amaku. Hahate hiangas. Ni futi ti Jesua ti Judasi. Nandeha mizao ti Judas Iskariota tiraika amiaro fulahi roe ambi, namunze lahatsy ti benu mpisorong. Ino ti ume areo ahe? Huare. Fahatoloko anareo re. Le ni meyereo vola vite lupulu re. Namutu tsamizai le nikilie ti hazoa aze hanulura aze yereo. Ti mahakama pasik. Tamiti andro voaloha ami ti fete ti mufu tsy milaro fampitomboanga, nanguntany Jesua impiana erei. Aya? Hue yereo. Ti teo hangumanga ai te anakangundri pasike huazo. Akia. Huare. Mihuvantanange na reu. Le manzoa ama yanu au. Le anu zao re. Nao zao hue timpanganats. Famarine zao ti fituanandru e. Nao le ama watu zao ti hanua e pask. Miharo ama timpiana. Le nandeha mizao impiana erei na nao trahana mpanue Jesua na hule nangumange ti pask. Ie ni harivariva mizao. Ni avi ti Jesua ni haru fikama miaro fulahi roe ambi. Aiere manao ingema.
mbe agnatete mikama iareo le nitsara ty Jesua. Taliliako nareo Hoa re, fa hifotitsahy ty aikama areo. ni folapo mafy iareo nao nahare hoe zao oy, naho le nifandimby nagnotany azy. Zaho vizaondry antompo. Ty lahy raiky nindry nampijony tagnamako ampofingao ty hanolotsahy. Eny io aza, toele ho lasagny magnoriky ze voasoratsa avao ty tirin'olombelogny. Fie loza hoe zendaty manolotsazy. Ndrakitra tsy nateraky zendaty say. Nivolagny ka ty Jodasy, ilahy hanolotsa azy. Kendra izaho rabi. Hoa re, Atsireha o zay. hoe ty Jesua. Mahakamafara famorona Jesua ty sorogny masiny. Agnatete nikama mizao iareo naho le nandray mofo ty Jesua, nikanjy anandrianagnahary re, le nivakivakie vao natolo impiana ere. Samy mandraisa. Hoa re, Fa vatako toy. nandray kope misy divay ka re, nikanjy anandrianagnahary ndraiky le natolo impiana ere. Samby minoma. Hoa re, Lioko toy. Lio mpanity kaminandrianagnahary. Lioko hiligna amy ty maro ololin tahigna amankakeo. Tovata anio taliliako nareo, tsy hinogny divay zafy zanaky ka raho, na tsy le amy ty andro iharoako fihinogny divay vao ama areo amy ty fanjakandraiko ao. Atalili Jesua fa hipotaky ty Petero. naho fa nitampetsy ty resalamu natao Josua naho ty mpiana, le niavotsy iareo hoe vohin'oliva agny. Hipotaky aby nareo tany tohaligny. Hoe ty Jesua. Toy zao azy ty voasoratsy. Ho jeraiko ty mpiarakandro naho le hiparatsiaky ty agnondry. Fie na famivagnombelogny raho, le hiaolo anareo Galilea. Ndray hipotaky aby iareo. Hoe ty Petera. Izaho tsy hipotaky. Tovata anio taliliako rehe. Hoe ty Jesua. Ani tohaligny, aolo ty mikakeo akoho, le faintelo hanao jebe ahy rehe. Foenao vata. Hoe ty Petera. Ndray le hinday ty fiaiko, tsy hipotaky azo raho. Le samby nanao hoe zay aby mpiana ere. Getsemani ao. Le nandoaka antondra tao Getsemania zay ao iareo. Eto henareo. Hoe ty Jesua tamy mpiana ere. Fa handeha hisafira amin'Andriagnahary eroy raho. Le nente hoama ty Petera naho iana Zebedio roe lahy rey. Le teo amizay re, namototsy nioremegny, nitsotseky. Milibetsy. Hoa re, ty fiaiko, le hoe ho rifitsy. Tobohay toa nareo, komiroro hoe koka. Nisitsitsy amizao re, nihohoka antany eo vao nialale amin'Andrianagnahary nanao ty hoeky. Aba, no azoto na rofo o, alaviro ahy ty kopina jaly toy. Fie, tsy ty zotoko any ty horigny fa ty azo. Nibalika amy mpiana ere eo re, naho zoe ete mipoka ty roro iareo. Akory hao? Hoa re amy Petera. Le tsy nahatante tsy firoro le raiky miharo amako nareo. Amy ambena nareo. Mihalali amin'Andrianagnahary tsy mony hivarigny amy ty raty. Ndray le te hahere anio ty ampiaigna ao, onofotseo raha tsy mahasakagna. Le nagnavelo indraiky re nihalali amin'Andrianagnahary fagnindroe. Aba. Hoa re. Naho toe le vata hinomeko ty kopina jaly toy, lony katao ze zotona rofo. Nibaliky indraiky re, naho le zoe ete le mipoka ty roro iareo fa navesatsy ty maso iareo. Le nenga eo iareo naho le nandeha re nisafiry fagnintelo amin'Andrianagnahary, naho le mbe halali natao ei avao ty nahere. Nibaliky indraiky amy mpiana ere eo re. Miroro amizay nareo. Hoa re. Mitofa. Avy ty fotoanandro, hanaloragna amy ty behaotagna itirin'olombelogny. Tsangana, andao tika. Fa mariny zay lahy hanolotsahy. Ty nitsepahagny Jesua. Mbe mitsara hoe zao ity Jesua, nisodaky lahatagny ty Jodasy,
raika miaro fulu lahy roe amby mitariky ndati maro sambe voty mesobe na hoti budaby ni raha ty be no mpisorogna na hoti ben tanagna fa nagnomeko sinia reo ty lahy nifotetsa ze toy ze orofako hoa re ty ie tsepaho va ho niavy re le nivotraka amy Jesoa salama rabi hoa re le pinio oroky re anora agnatsy ty hatao hoe ty Jesoa le nitsepaky Jesoa amizao lahy maro rey le nanjitsa azy nanariky mesobe amizao ty raiky amy mpianay Jesoa rey finira azy ty zalahy mpisorombe raiky le nihifikeroy ty sofi aila aharegna amy ty tragno meso oy hoe ty Jesoa nitrevoky azy ze misenge meso anio le meso ka ty yakina nofo vo te azoko atao ty itoka andraiko nao leho nagniraha anjely 12 amby aniany avao raho fie akory avao ty le fia isoratsy masigny nitalily te izao ty holia ni tsara milahy maro rey amizao ty Jesoa dahalo voaho hoa re itondra areo mesobe na ho boda ty fitsepahagnahy io toe nitoboky lomognandro anjomba be nandrenagnahary ao raho nagnanatsy na ho itsy tsy nepa areo fie ty le fety soratsy masigny tsy nara ty mpitoky zao le samby nilay nienga azy mpiana ere zakaigny ty Jesoa nitantaliegna amizao ty Jesoa nazoa mikaya fampisorombe ao le vory ao amizao aby ty mpahay lily na ho ty bentanagna nanaory komango avao ty Petera hatrankiririsy ampisorombe ao le nizilike re le niharo toboko amy pitorogny re hagnente ty handoaha teo amizao ty be no mpisorogna na ho ty mpizaka namorimbande hipayany raha hatao taly ty hamonoagny Jesoa fie vao tsy nifanandrify ty rehe ereo nray ele maro ty mpamorigny vandy le fara amizao niboaky ty ajalahy roe lahy ndaty tiagna nio hoe iareo nivolagna nanao ty hoeky horotsahako ty anjobabe nandrianagnahary toy le hamboariko agnaty 3 andro ale nitsangagna amizao mpisorombe i nagnontany Jesoa akory ihe tsy manao igny eo hoa re inogna iaby izy raha talileo ndaty eo zao fa ie le fianjy Jesoa i avao ty fianjy nirehaka maindraiky mpisorombe i mandily azo amy ty tahinan'Andriagnahary velogna raha hoa re ambarao anay te ihe o Kristy anak'Andriagnahary zao atsy tsara o vizy zay hoe ty Jesoa naho toa le hotre areo mamototsy amizao ty tirin'olombelogno miagarega agny kavanan'Andriagnahary fatratseo leo hirika ampoty rahogno re boaka andagnitsay le kinodria mpisorombe i amizao iakanjo hoa re niteran'Andriagnahary re mbe inogna amizao ipayantika vavolombelogno eo re areo zay ty hatera'an'Andriagnahary akory ty safiry areo fagneva ty ho mate re hoe aby iareo le nisy amizao ty nandrehoka amy ty lahara e vaho nanraratehaka azy ty ila e nijera azy e vaho nanao ty hoeky misare ampitoky rehe Kristy hambarao anay te ia nijera azo nipotaky Jesoa ty Petera mbe toboka ankiririseo ty Petera te nitoy amizao ty ajajampela ampiasa mpiamay Jesoa ante Galilia ka rehe hoa re nanda amizao ty Petera tsy fantako ze raha rehafeo zao ene hoa re le nisitsitseriky ty Petera hamonjy lalambe igny ei le natalily ty ajajampela ampiasa raiky ndaty maro ika indroy ka hoa re ty ndaty mpiamay Jesoa te Nazareta le mbe nanda avao ty Petera mbore ni fanta tsy fantako ze ndaty zay hoa re ie nindraindraike igny nivontsagna nandreherehe azy aby ze teo tovata hoe iareo tama ere ndrazo reha o zao mampiboaka azo le nisangy amizao ty Petera ni fanta mafy tsy fantako hoa re ze ndaty zay le nikekeo amizay akohoy eo vao nitiahy Petera itsare Jesoa manao ty hoekei aolo ty mikekeo akoho le fa intelo hanao jebe ahy re le niakatsy amizao re
nitoreotoreo ty tagny. Toko e 27 amby. Tantaligny mba amy Pilato eo ty Jesoa. Ieny maraindraigny amizao, vorigidigny ty beno mpisorogna naho ty ben tanagna hisafiry ty hamonoagny Jesoa. Anaho fanatao tagna mivoho ty Jesoa, le nitantaliagny mba amy Pilato gouverneura romana ambeo. Namono tegna ty Judasy. Naho fanaheo Judasy lahay nanolo-tsa zay te le hovonoagny vata ty Jesoa, le nanegnegny re. Le nente ivola vite lupolo na sese amy ty beno mpisorogna naho ty ben tanagna agny. Diso raho. Hoa re? Nanolo sy ndaty sy manantahigny. Hoa ay? Hoe iareo. Asa rehe? Nafitsy agnanjomba be nandrianagnahary ao ivolay, le nimonka kere nagnantobatagna namono tegna. Naho favy nitimpogna ivolay beno mpisorogna rey, le ty hoety nisafiry iareo. Tsy hay ajogna ampofamoria-ndrake tsao ty vola toy fa vilindio. Naho fa nilahatsy iareo, le navily iareo itondra impanefe valagna tany ey volay hatao kiborina mbahiny. Zay mahavy ty agnarao tany eo andrakanany atao tondandio. Le lefy amizay ty tsinara Jeremia ampitoky manao ty hoeky. Le nalay iareo ty vola vity 20 vily ty sarotsy ty namaty fokofoko Israely, nivilia iareo ty tondra ty panefe valagna tany, fa toe zay ty nandilia iandria tompo ah. Miatriky Pilato ty Jesoa. Le nampiatrefegny gouverneura ay amizao ty Jesoa naho le nagnotenea. Panjaka ty Jody viheo. Hoa re? Asa rehe? Hoe ty Jesoa. Lembe ni mania ty beno mpisorogna naho ty ben tanagna seseka avao ty Jesoa, fe ele ty raha naho honanoigny. Nagnontany azy amizao ty Pilato. Tsy reo vao. Hoa re? Zo raha hitanay reo azo zao. Fa ele fianjy Jesoa i avao ro fianjy, naho le nidaba i gouverneura. Isampete, to elili gouverneura ty mamoto tse gadra raiky, zangatahe ty maro ama. Anisy gadra raiky nalaza zay, i Barabasy ty niagnara. Le nagnontany enda ty maro nivory amizao ty Pilato. Ia ty no areo votsorako. Barabasy vao ke Jesoa inao Kristi. Toe fanta aza ty falaimbintagna avao ny tanagnazy eo. Mbe anjaka eo ty Pilato te nagniraky ty valy. Kolomy mane zaka indaty tsy ao raha ty natao e re. Hoa re? Fa raha loza ze ninofiko azy niankale zay, lembe izaho toa. Lembe nimonegna beno mpisorogna naho ben tanagna rey avao ty taigny nda ty maro i hangataky ty amotsoragny Barabasy naho ty amonoagny Jesoa. Le nirehaky ndraiky gouverneura. Ia miarondro elahy vao, ty no areo votsorako. I Barabasy. Hoe iareo. Avao ataoko akory. Hoe ty Pilato. Ty Jesoa inao Kristi io. Peo amy ty hazo na jaly. Hoe aby iareo. Inogna loatsy sata raha ty natao eo. Hoe ty Pilato. Fele ndra nifangindra iareo. Peo amy ty hazo na jaly io. Hoe iareo. Naho naheo Pilato te tsy nipaoky nda ty maro i fa ndraho nitariky korontagna avao, le nampangalaky rano re hanasa ty tagna e miatriky nda ty maro i. Le ty hoe amizay ty natao. Tsy lahako ty ampitelio ndaty io. Asa nareo. Le sambe nihorentsegna amizao nda ty maro i. Adono ho maay mirofoko ty liu e. Le vinotso amizao ty Barabasy, fa Jesoa ro natolo iareo hopehegna amy ty hazo na jale naho fa vita ty fampisoagna azy. Ampisabakagny fatiky ty Jesoa. Ty nantaly ty maramila i Pilato handapa ty gouverneura ao amizao ty Jesoa, le kinoiky ty maramila isanafo. Le naboly amizao ty akanjo evao sinafo iareo sarimbo mena re. Naho fanandrandrange halange fatiky iareo le nasabay iareo azy evao tinolo iareo bararata ho amy ty fitae havana. Le nitongale ka olo eo iareo vao samby nitsikika azy sary nanalama azy. Salama ty panjaka ty Jody. Le nandrora iareo re, sininto iareo i bararata i vao nafofo iareo ty agnambone. Naho fa nivita iareo ty fampisoagna azy, le nafaha iareo isarimbo mena i vao nahere iareo ama isarimbo e. Le nente iareo niakatsy re ho pehegna kazona jaly. Pehegna kazona jaly ty Jesoa. Te amizay le, nitendreky ndaty nitesiriana Simona ty agnara e zay iareo naho le natao iareo foresehy nday hazona jaly.
Naho faniavy amizao tany atao Gologota zao karandoha ty dika iareo. Leo nampikama iareo divay miharo vahogny ty Jesoa. Nagnandragna avao re fe tsy nimety hikama. Naho fanivita iareo pekankazona jaly re, le nifanjara iareo isarimbo nifanoa iareo mena mahazo. Le sambe nitobotoboko eo aby amizao iareo, sambe nitalaky azy. Le sinoratsambone eo amizay ty foto ty namonoagna azy. Itoy Jesoa, mpanjaka ty Jody. Nisy dahalo roe lahika, tankavana enao tankavia, niharo pekama. Fa mihantogny ty Jesoa naho le be nitivetive. Sambe niadongadogny na nivetive Jesoa aby ze nandriogny. Eo hisy azy, ihe naho handrotsake ty anjombabe nandrianagnahary naho le hampitroatsy azy agnaty 3 andro zao. Avotsoro arety vatao, naho toe anakandrianagnahary re, le mizotsoa laha tambone hazona jaly ei. Sambe nitsikika azy hoe zay abikaty be nompisorogna naho timpahay lily vaho ty bentanagna. Atako ity ina motsotsy andaty io, ie tsy mamotsotsy ty vata eo. Inao mpanjaka Israely zao re, amizotsoa laha te amizao are hiantofa ay. Nitamana andrianagnahary re, ambe hamotsotsi azy ty andrianagnahary naho toe imanea ere. Tsy izao haigny inatao te anakandrianagnahary ra. Ndray dahalo niharo pekama erely na nivetivy azy hoe zay ka. Nitsaty Jesoa. Ie le atoandro mandeha talinjogna ma, nihohoky ze iembena nitsy tany zay, le tsy nibeaka na tsy tamy 3 andro. Ie tamy ze 3 andro zay nikanji mafy ty Jesoa. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Zao ty dika, andrianagnahareko, andrianagnahareko, nagnino gny waho iefoeo. Naho nahare hoe zao ity latindaty teo, le nanao ty hoeky. Ina ie mitoreo amy Elia. Le nisy nihitrike be mangefoka, nalonga amy ty divay mivaly, natsoa amy ty bararata vaho natoho ampalie eo ho sihe. Ligny sontika kwa. Hoe tila. Te hoavy hanomakazy hanjotso azy ty Elia. Nikahaky ndraiky avao ty Jesoa, le nitsamy zay. Le niriatsy, nizara roe laha tambone tokambane iefetse lamba ay tegnanjombabe nandrianagnahary ao. Niozongozogny ty tany, nijengajengaky ty lamilamy. Niporopognaky ty kibory, naho le nisy razagny masigny maro nivilasy elany tambelogny. Niakatsy kibory amizao iareo naho fa nitambelogny le niheo a Jerusalema tanagny masigny ao, naho le ndaty maro ty nahatre iareo. Naho nahatre ty fiozongozo itany naho ty raha niboaky teo i kapiteny naho ty ndaty niambegny teo, le natao ty himaky naho le ty hoety nireha iareo. Toe nianakandrianagnahary vata ty ndaty ty. Nisy roa kemba vitsivitsy nitalaky lavidavitsy tey, tsy ereo fa ty roa kemba nangoriky Jesoa laha ta Galily agny naho nitaky azy. Tao ty ry Marie te Magdala, ry Marie irene Jakoba naho Josefa, na vao irene nana Zebedeo. Alentiky ty Jesoa. Ie nihahariva amizao ama, niavy ze ndaty pagnarivo hirike Arimaty agny zay, i Josefa ty agnara, toe fampiana Jesoa avao. Namonjy Pilato re, hangataky ty fagnova Jesoa. Le nampagnomeze Pilato azy. Le nalay Josefa i volamenay, finehe sarimbo vao. Le nalente amy ty lonaky lakato vao hinaly, namboare eo ty vata. Naho fanagabe i vato jabajaba firindry lonaky i, le nuli re. Teroy hoeka vao ty ry Maria te Magdala naho i Maria raiky nitobotoboky tandry felonaky. Nampiambenigny lonaky. Ie ni loakandro amizao, fiomanagna amy ty sabata, nifamory ty be nompisorogna naho ty farisiany hiheo amy Pilato agny. Nao ragnandria. Hoe iareo. Tiaro ay amizao fa ty hoety nireha i tsy vokatsy te mbe nivelogny. Hitambelo ndraho naho afaky 3 andro. Agny raho miaramila kibory hiambegnazy hatra ty itampera ze andro 3 zay. Tsy mone hoavy hangalatsa azy ao, ty mpiana, vaho sare hitalily ty ndaty maro te nitambelondre. Aze tsereke faharoe zay ty holoza te ama ty voaloha. Ingo arety miaramila honareo,
Hoe ty Pilato. Akia nareo lianu areo ty hasoambing azy. Le nandeha mizao yareo ni biribiri lunakay vaho le nianga maramileo naho fa nivita epitekelitendraha ivato firindrigney. Tuko 27 amby. Hara ilunakay. Naho fa nitampe tsy sabata ay, fa hamoto sy ty alahady andro voaloha ty herignandro, nandeha ty Mariante Magdalana hoy Maria raike sary lunakay. Ie manao igny, niozongozongo mafy tanay. Nizotso boaka andagnitsagna mizao ty anjely andria tompo, na marigny vato firindry lunakay, na hole nitongo ambone. Ni hoe hela tsy ty vinta, nagnafotiagna hoe havandra ty sarimboa. Ni hemba, natahotsa mizao i maramila ampiambegny rey na hole ninendrenendre avao ndrakitra ity mate. Ni talily amiroa kembare amizao i anjely. Kumatahotsy nareo riene. Hoa re? Fantako anareo te mipai Jesu ante Nazarete, pineka amty hazo najaly. Fa tsy ato re, fa nivagnombelogny, fa toe raha tsy nara ezay. Aviare nareo hagnente ty nidona etoagny. Ie vita zay, akia malaky nareo mitalili aty piana agny. Ambara yoro te nivagnombelogny re, le hiaolo anareo e Galilea agny ty hahatreva areo azy. Nambarako anareo zay. Ni raudrauka mizao irakembare, nienga ilunakay, mbe anifang efitsinahay avao na hole niridarida tilay hitalilimpiana ere yang. Niboaka mirakembare ty Jesua. Le intuya mizao ty Jesua nanalaka yereo. Salama nareo riene. Huere. Ni harine mbeu yareo, ni vutraka mtifandia, na medzangaze na hole ni huhukeu. Kumatahotsy nareo. Hoe ty Jesua. Akia taliliu malakanga ty rohalahiko. Ampihove Galileanga, fa hozoe reo agny raho. Ty fagnahy ty filoha ty Jude. Naho fanandeha hero kembarei, ni biunge kai maramila rei ho antanagna agny hitalili am ty beno mpisorogny ty raha niboaka. Ni famory amizao yareo naho ty ben tanagna, anaho fanilahatsy yareo le nagnome vola be maramila rei. Le ty hoe yareo. Ty hafatsy ampitondraigny anareo. Niavy ankibory ao petsakandro impiana erey, nangalatsy azy tama te izahay mbe niroro. Naho rey ty guvernora ty hoe izao, mbe izahay ro hampikepaky azy, soa te tsy hisy raha hanahiragna anareo. Naho fa nahazo ivolay maramila rey, le ninday ty talili nampindesegny yareo toy, naho lembente ty Jode andrakanane zay talili zay. Hafatsy fara. Niavotsa mizao yareo fololahy ray kamby mpiana Jesua, hoe Galilea agny, amivohitsy namotoagna Jesua yareo yang. Naho fa nifuhi yareo re le nagnandriagna azy yareo. Fatila irombe nivasavasa avao. Namonje yareo amizao ty Jesua, naho le nitsara nanao ty hoeky. Nimegnahy aby zao ty fandiliagna andagnitsao, naho ambone tany etoy. Amandenana reo, manitsiha tany, mitaona mpianatsy, manoa batisa ama ty tahine ty raya, na hoe ty anake, na hoe ty fagnahy masigny. Le ampianaro yareo, hiambigny ty raha nandiliako anareo. Aizaho, hindra ma areo lomoandro, hatra ty avia ty farandro.